Так, массу Дуовым. Сегодня у нас тема насчет этой вчерашней годовщины. Годовщина провозглашения независимости чеченского государства. И Кучупака Хаеши Чубахкли, я бы так коротко по тексту прошелся бы. В целях ознакомления зрителя, слушателя там, с историческими моментами. Меня слышно? Хайш Маусауи. شلون ابراهيم خير شلون؟ О, так, это коротко я зачитаю. 6 сентября 1991 года было провозглашено... так, один момент, я извиняюсь. Масумаш Дуол, еще раз. После развала СССР, куда чеченцев изначально включили против их воли, последними был взят курс на восстановление чеченской государственности. И 6 сентября 1991 года провозглашено независимое чеченское государство. Тогда, в самом начале зарождения национально-освободительного движения в Чечении, после прихода к власти, чеченские политики стойко придерживались демократических принципов и полностью опирались на общепринятые в мире ценности. Чеченский народ сделал все в рамках международного права и очень надеялся, что будет принят в сообщество цивилизованных стран и народов. Однако последующие события показали, что мир не был готов к постсоветским преобразованиям и к тому, чтобы жестко отстаивать все те ценности, которые декларируются со времен принятия международных конвенций после Второй мировой войны. Из-за этой неопределенности чеченский народ пострадал от очередного геноцида в виде двух смертоносных русско-чеченских войн. А мир в итоге к 2022 году получил угрозу очередной мировой и ядерной войны с подобием Гитлера Путиным во главе мирового зла. Политический процесс провозглашения независимого чеченского государства начался со следующих событий. 9-10 сентября 1989 года в городе Грозный прошел второй съезд ингушского народа, который окончательно определил курс на выход Ингушетии из состава Чечено-Ингушской АССР. 23-25 ноября 1990 года в городе Грозный состоялся первый чеченский национальный съезд, который провозгласил государственный суверенитет Чеченской республики Нохчичуя. Был избран исполком Общенационального конгресса чеченского народа ОКЧН во главе с генералом авиации Джохаром Дудаевым. 27 ноября 1990 года Верховный Совет Чечено-Ингушской АССР в составе РСФСР, СССР, основываясь на решении Первого съезда чеченского народа, принял декларацию о государственном суверенитете Чечено-Ингушской республики. 1-2 сентября 1991 года состоялась третья сессия УКЧН, которая объявила Верховный Совет Чечено-Ингушской республики низложенным и передала всю власть на территории Чечении исполкому ОКЧН во главе с Джохаром Дудаевым. Была принята резолюция о проведении выборов президента и парламента Чеченской Республики. Были разработаны основные юридические документы по проведению выборов. Определена избирательная комиссия исполкому АКЧН, было поручено организовать и провести выборы. 6 сентября 1991 года исполком АКЧН во главе с Джохаром Дудаевым взял под свой контроль основные политические и административные ценности на территории Грозного и остальной части Чечении. Была прекращена деятельность Верховного Совета Чечено-Ингушской Республики как утратившего свою легитимность.
В качестве временного правительства был учрежден Временный комитет по контролю за работой народохозяйственного комплекса. 6 сентября был объявлен Днем восстановления государственной независимости чеченского народа. 27 октября 1991 года под наблюдением представителей из 27 государств и Организации мира прошли выборы президента и парламента Чеченской Республики. Президентом Чеченской Республики был избран Джохар Дудаев. 1 ноября 1991 года избранный президент Чеченской Республики Джохар Дудаев издал свой первый указ об объявлении государственного суверенитета Чеченской Республики. 9 ноября 1991 года в городе Грозно в здании драмтеатра имени Ханпаши Нуридилова состоялась инаугурация первого президента Чеченской Республики Джохара Дудаева. 2 марта 1992 года парламентом Чеченской Республики была принята Конституция Чеченской Республики, впоследствии Ичкерия, а 12 марта 1992 года она вступила в силу, и этот день объявлен национальным праздником. Вот как-то так я пробежался. Масуда Элде Калдойл, Яллох, сентябрь, Вайкома национальный праздник, И вот это вот дело, которым наш народ начал, священное, святое дело, его, если мы хотим, если нам это нужно, если мы считаем себя народом, нацией, как вот мы его начали изначально, мы должны инициировать его, довести до конца. В противном случае все преступления, массовые убийства, проведшие русскими на нашей территории за две русско-чеченские войны, как бы они теряют, ну, мы как бы теряем вот эту вот, всю вот эту цепочку, виновные уходят из-под ответственности, очередной геноцид опять становится каким-то непонятным явлением, этих, без преступников, без военных преступников, без людей, которые должны, без людей и государства, вот этого русского государства, русского народа, государства образующего, которое должно понести ответственность, то есть оно уходит полностью от ответственности. Вот. Или вот такой вариант, или же мы как бы, используя вот это вот сегодняшнюю ситуацию, сложившуюся в мире, либо мы вот как народ, мы включаемся в это дело и доводим его до конца. Вот как-то так. Пожалуйста, по теме Шайди Цундала, если эти процессы там какие-то, кто-то помнит, какие-то моменты. Можно не по теме, можно по актуальному на сегодняшний день. Он порадовал тебя, ему, что как раз это он добавил. Порадовал он 6 сентября. Ала. Первый он добавил. Первый он выиграет вечерна. И выиграет венчана, и мухадала, и выиграет кидалер, и Второй мировой бой, и добавил Советский Союз, современная Россия, дюхала, юаржу, цангил, yok государство, ногчиш кажешь. Иногда чудовищный зверь. И зверя еще но дерек дунята дага это ногчиш шаях yok чапуан халгоич. Порой تذكر حديقنا بجرز بحطوها لا دوش طوان بمكانتش فرغطوه ياقر просто варит صغير и от тия дюн сакал да по сегодняшний день познался до ночи кам отман бар ушло и низ и корабль дадвич что я хочу и низ так захауждия а вот хаузина познался кам
плачевном состоянии гидален, да эти твом цадел, эхия там все, не знаю, что логом, сетится сетсня, уайкам хазнесан истреблять дешдер. Во всех мировых СМИ ногчи укр бюрча варда, поэтому чумнашу бюрхом нашу тваршу ей дая изе, шерешение. Но цадел, эхия там все равно, вайкома, ты бэсэн, цадел, спасибо, инзаки баш. فرغت ومات يلعب عيا Россия мощный почалтил, но та на украинец. Диктасел вахш боиш Курского. Я митягано. Не знаю, за его не суда. Когда я ضعيشة باكوش يوغي إيش разница твой коч عملك نيس ويوش خرطون твой коч وشوك. Вечно Беллин гадал, диш, Амсоном дуой. Я паргатош, не стадахаться уж. Я وهم تقاش تعسوش تعين عم صاحش بر بي قبل مسيت تاور صعبش نوخشل هم ياتبوش وشوني عندكم ياتبوش والله بغداد يزا اشت اوق شات شو قمني لدوا والد اشت رزنا تاع رزنا сторон تاع извращенном образе мысли шуихин муанцерсонех по поводу тем более вой нохчел лафлет тем более قادر يشتغل نشتغل دقع في الغد أسلاج صدول خوشم إيبانس آسيو قوانا اختيشو سالي أسا يورتوزا مخكوغا تامشي نشتوقع خوزي تشتريح يا والله خزني أصلا بوقت ولا باي بالك وقدر لك دنيا نوخشي قام تسيح يوش لعبوش أتبرش كنتش دا ديك على بولك دا غازوة والله دا يصير دا مجيش تلسان شغلة ما شورت كانت ثلاثة وقت وات عقيم بكاليني يسمى أوكر وقت تريت بيت قدو جدوي قبش وجن باقي كمان ديرش وشغلة أصلا ناي والناس اللي مالا دورج بيت تغن إلا يتغي ولتنش عائد عشلو هو آخوش إز خارتو يوش سو خارتو انت عيدتنا وانا أخجي داقز بولنا أخمو لا داقز باق نعبو إلو شو هو يكوشر ويقام действительности закон, ну и фильмадес закон, Советский Союз, да, я что-то, ларки индат. Я же ухар веча ацагар, иш табях улар, цацинг шлес, варгер, зиет, цац палки егош. وينوك إغيل قش شير رازنا هم نشطو دينا دعنا سديتش وجولاش بها حلب ولي طول تعبالي ولر إيش تخينا بر не все гладко было, но было. Главное, не забывать, что и побед хилли, и кентиш яхнили, нахан почалк, сага сон дунья признать цейч. وين لا ناس نتريدو почалка хилхили, сом жим хилла цуэна. Жим хилла, че подросток хилла, 15-16 лет. إنسان قباشكية تمسخ الوصومان. يا إنسان هما تحقي أتوا بأثر التلفزيوني все интернет человек любой метр доступе любой сухая хелс но муж каже даже сухая вообще цехез дол هم نشخص округ пичуа دوستار استوم كشيء ناخن أرخي يقص تجينا بس ديسنا سخين هم نش любой جوهر ولا أصلا ولا من الوقت تاريخ جوهر يميلا لدو ورنا كم أصلا نكشولا شمل ولا
تعول على دور خيتون بيسنا بول غول خير در على خيتون سخين آخر دولون دوي جوهر دين ويست الله بول ميني خير در رسي تانا خزنين صن أشكش داجا وبكاي دق متاع دق ويزني ممتكش كوچو شو رسي از Putin je hašće cun uopće cun politika cun homa cošin kjeć bengu all živi ta biz pa don şey armi şey pa çalkan etnasitse de nahvuş tsahilla tsir armi itay qiriyatser unda aljarasi armi dikil khaz zakon asna shon da современный герц когда любой торгуешь по чалке Россия Форд 30 на что дунья 40% почти дерекрит шайлат на что должен. Но царь Ильев да чула шайкис наш тузна вайсан до кеги кан на что насилие еш вайгар долларит далаама إذا شين دعواش بعنا أتانا أزمت عضوما دالي اتحقوش تسير ميال دولار ويت سانشق تدول عبر كان زي تشيز كشيش بيش دعقل جدايا دوش شاسن مقدوع بالش تيجاش تنتو قالة تارك وقع غاز جيرس ومالش وقع لا تغزدو عالويج لا تتش شيخين اشتغ دنيا وغدين خلاع ويقوم يا حسن يعلو ينقير تعالش بيان شولي لش عدا بيتن ديلا تيلس نستشا قام نرمالنا دوز ناخ جيب اللي بروبستي دوكشتو يقام مدي جيتي ويا تنبولي يرسي يتي تان غلط بغير تشوشا صحوي سر بوتين يقلدو يغر بوتين يقلدو أقشلق وانغا تغنى إشت يوا أصوي هبتش لا تشغلر تحوش بات صن بات سقا أخي إنشي عجيم مدينة ولا تعناها نوقع برستورة إنترنت جي مدينة ولا أو تسوي شون شو تنعلم شين كيرتشو فانتازي شي أو توان ببيزي مش عانس بوكس توان طولش ديتان صبوخ عانس بيش موي توان بولج وين تي وقتنا وين تاني وين غودش حوات عاوات غلطة سوس ويوجيزن وصناخ ريتش سوس تحداه كان دوي إنزا ميتا كيرتش مدات От чохю Facebook чох. В Фейсбуке вот ведет переписку там некая. Так, сейчас один момент. от России должен рецна что швай аш доллар ватсе дол дела мама тан цедо рецна что церга дук рецна именно и Путин и Шайон и Ходорковский и Шамиль وزير и оппозиционер شو بوغش شير ساكود لاست كريان جو تاع ما من تلنا خيط سورا شو جاي يخيط Путин تعجيم يواجه يكون قولي ничуть лучше него к нам относиться не должен. Хиба ж разницу очень наживешь. Короче, вот некая Мария Соловьенко. Интересно, вот на Соловьева тоже она смахивает. Ведет переписку там в Фейсбуке, в чате ЧДП. К сожалению, чеченцы не ведут вот такую какую-то информационную работу, поэтому русские везде, в Фейсбуке, в ТикТоке, в Инстаграме, где бы они ни были, они
ведут вот такую античеченскую пропаганду, пока чеченцы там в своих группах где-то закрылись, какие-то вот эти ведут разборки там, и их вот всему миру полностью вот так вот показывают русские, там отписываются. И вот она там пишет некультурная типа партия, а еще и Мария Соловьева, это вот эта путинистка, которая часто на каких-то интервью подставных Путина, она там дает интервью, ну, подсадная как бы утка. И вот она пишет, некультурная очень партия, потом там ей в ответ пишут, в чем же проявляется это бескультурие. И она пишет, типа, террористов считают героями. И у нее спрашивают, в смысле Путина? И она вот отвечает, в смысле Шамиля Басаева. И вот ей от нашей партии пишут, когда русские признают террористами и военными преступниками Ельцина, Путина, Шаманова, Грачева, Трошева, всех остальных, Патрушева тоже, и понесут ответственность за 300 тысяч убиенных, включая наших русскоязычных граждан Чеченской Республики Ичкерия, за искалеченный, незаконно удерживаемый в застенках народ, за тысячу без вести пропавших, за радикализацию нашего населения, которому завозили тысячами тонн радикальную литературу из России, а теперь застроили 1500 мечетями и взращивают войско Иисуса для джихада за мародерство Путина в Украине. И начнут, наконец, выплачивать репарации, мы готовы признать все террористические действия наших вооруженных сил. И вот, вот это вот, как ее, барышня пишет в ответ. Демагогия. Особенно ложная цифра про 300 тысяч погибших. Как раз таки вот эти 300 тысяч погибших, это говорит русский чиновник Кадыров. Именно он подтверждает эту цифру в 300 тысяч погибших. Это еще раньше, после этого там сколько в Украине они загубили, сколько там еще без вести в тюрьмах загубили. Эта цифра названа еще лет 10 назад. И говорит про 300 тысяч погибших, типа демагогия. Демагогия, особенно ложная цифра про 300 тысяч погибших. Про геноцид русских в Дудаевской Чечне лучше расскажите бы. Про теракты чеченцев в России, во Франции, в США. Вот видите, вот Игумадиц действительно должштукцен. То есть будулаки делают все, чтобы вот эти вот русские террористы, вообще ублюдки, которые вообще неуживчивые во всем мире, вот эти создают войны, геноциды, потом кого угодно пытаются поработить, э, потом вот это имперским своим вот этим, своей сущностью пытаются захватить, там вот этим фашизмом откровенным занимаются, и вот им вот такие вот какие-то розовые, пушистые, вахахуица, кучерявые, короче, и квартер из-за им. А какая-то вот эта вот барышня садится и начинает вот про эти цифры, про эту ситуацию рассказывать, про теракты чеченцев в России, во Франции, в США. Вот и чтобы они могли это говорить через Царнаевых, через Будулаковых, Анзоровых, через Азимовых, через вот это вот Будулаков, который, Будулачество, которое на Запад, в Европу перекинуто, через них делается все, чтобы то вот это вот преступное их все деяния преступные, чтобы их оправдать, они вот таким образом создают вот такой вот, вот эту вот ситуацию такую для себя. Так, вот ей в ответ тут пишут, хорошо, что вас хотя бы через Украину познают всем миром. Жаль, что дошло до такого. Но по-другому это было невозможно донести миру. Геноцид русских, в кавычках, должны показать как раз-таки вы. Вы там все захватили и можете преподнести такие факты, если они имеются. Мы знаем про другое массовое убийство наших русских граждан, а именно бомбежки русскими оккупантами. То есть
ситуацию, и это там один какой-то фрагментик, но дело в том, что и Чеченские демократические партии циган язущут, и у нас нету людей, которые просто умеют комментарии писать, которые вот шей как бы شايفهم отстаивать дохущие, а потом что я ху дунер مثلا хуш мадуку захмея. То есть вот никто не хочет лишний раз где-то информационно что-то, одну букву написать или одно слово написать. И хум то ледар дуква. Вместо этого там лучше где-то побазарить, поболтать. Значит, ситуация, короче. Сундел и пока это футбол чук китайский, Раисов пердебош. Там ошибки на царе. Это не я сейчас не грубыми словами говорю, а чисто как есть, вот цитирую. Вот там можно было бы, ну, они как бы хотели написать «Россия вперед», и у них получилось на вот это китайский перевод, видишь? Либо это умышленно там кто-то постарался. И вот это вот, этот термин, он как раз нам очень подходит, да? В ситуации, почти. Войнезу Магадарка футболка. Потому что вы улк дупышт. И вот свой улк от интерес йол швац. Так, пишет, пока нохчише улк от байл качалс, нохче улк пишт лехтер долшду. Лехтер долшду, элчарайс пришли лордук нохче улк. Шти элу алуш баркал. صحاشي كويس إبراهيم نيسو ديلا تشاش شي بايلا قاتش شي كير كونال دا شات صحاشي كيچو هاوي ينديش لقي عمر ديلا تو جستوكا عمر ديش مدو позднее Санчо расправится, дешь моду 90 годах шанти динаг. Богда галдис Путин стикл адьяб кайк амал дать, он хорошо постарался. Чекует. Масит тавор кам дика дикна. Разный взгляд на религиозного, на политический, вообще социально, моссу эвра, разлатин, дик бол бенсу шакал. Ела да sayuli ел дая чаяцкий что воля гено. Действительно, эра шеш шагул цадой ходуния не кайка. Ну, я не знаю, там, действительно, халка вела, там, аволь, что есть, например, на ахоле, милла холе, там, реально, киехчли его, грамотно, а хабар дей царх мацату, я шват тумна что сунс, лело дей шват, и да халак был, на хаз поддерживать, да, действительно. Her فتيابه وصدع هم düştü. Düştü. Vallahi düştü. Etmeti, от Украиницы, вот, я не знаю, мог оставлю будущий цава. Тиграси, цакасты, чхена, ой, цуюк, цан, эгвар, ца, эл, упадина, ой, внимание, обратите, цахауси, и раскин, иш, таки коучерса, лет 50-100, да, вардухом, кицак, иш, ца, глобальное, ходунья, движение, от почал, че, доудалался. يغزانا وقيل ودا جوة يوق اللي غاس قطع كونكريت عوش لتا يوغا تعبال خلا إمامنت ويوغا أولا بيتنا تعوى يوغا تعتريك يتعوصا ودا بيغر بوقي إليه بيديسات ستوء أبوس لإيت وعون بعض دي يقول قطع حال قبال وشناخر باتي دعينا دعي ديش تجين بويد بات اشتغل على شاق بويد действительно не столом дыры. Маша дома сега хеш маусовы. Хазу машу. Маша хуй. Маша хуй маса. Дела, что уэлича, инс way bel way bin bot emsh als rask stehal. Ta shol naga haznersan west irshan biash masu aur amaditzer legende. Masu aur diqa diqa way day aday naway songs din naway إذا بقدر ديش خزنيخ سنبوك محبو وعبينك ما شو نوقع أكو قيج ولج هنسي أوكرانيش إيغات نكيت سي أيدل دوزوين مثلا ميال شلغين شو
شلغين شو خلق وشتان يقع خلق انت وين يقع قلت ما بقول صاحب شين يقل يلواش قيوح ليلواش دوحلو ياشي قام بقشا اوكرانسكي وين ما خا اوكرانسكي قام دات حاري تخرى اتسال يوتشل ادواش ساكي وزمن بوشتك خل ديال خضر قصي قام دوحل لاتش دات حاري دابا قومنا скорее всего الخيرسون دوحل دا وي ين دوحل وي جاجن دوحل ياش لاتش كرا دوان تاق وي تاع لاتش تغوش دوش دوحل ياش تاقرج اداريتن وي الخيرسون تسير نشتون دات ازراس دوحل عشان ويخ تاع بريمير لاست ايدو اسمو ايدو تراسون تمو ايدو زاد راح لبوم سوتشي خان خلق خان ودو حال تريح خدوين طبعا اسنوختي شو عدول حال قوش خلش دو حال وياه خدو جايت رقوة سام داس جايتنا ايش تعمل موتيفاسيون خلر اخير سن اوبرينسكي قومنا وزغاس دو حال وياه ايش يلا شورك صبرك وش لدو En هو Oekraïne slechts bad had het aan dagweg dan slechts dat had ik Oekraïne hayak na gereerd tot ja zo te gebeuren zo doen meldo по-моему сапоги на какой реке баца во Франции баца Ла-Манш короче и что вольно что мы и хакач ласты сонда мела Ласкаш нама цанагвар уеща барит вам для своей политики, не знаю, для какой-то своей выгоды. وين ما باتي وبشيت عنا اور إيرغا بورغا إيش وبشيت عات وام ويبوت وام بدي وبينك даться делать жлар что. Но дело в том, что озюка тушбалой как будто алдагдоқ папа римский цап годунянч мелеле уйца уже уроч нохчи бич ахо шаницас ой хак деш вайдо шинца гушма дуйцани цаю диктатура гушту ша дег гушту но почему-то вот эти дела остаются قل بها بانا تان إبقيت جيرس كلاس نير الله دهانا أو ديل ساعتين чечен شبو бандит شبو его опять таз насильник شبو وсколько можно это уже одно и то توام ديك بوي توام يوش بريت صغير شيشات حالي دوت لما ياتي إذا لا تعمدات توام بيش صداوات شا جمع كرتن هو تنخل تعود شو تمو إذا توام دلا هون بيزات بيزابو شو هو تنخل صغيرنا دوك بيش допустим президент хажен جوهر أيدي أن zu Stachio чтобы мешал не он резбоч дик рахчул процентов 15 хрюкве оману от холан резбоч оппозиции бон даже от Айдланд дуалт писал ушлита лечнас было леш от Ойланд яхич ба асамдат синс издаксан вам цохуш хлиари خخدر حش يا تعم غاسق يخسن قيتو أبرسيتن هم خدر صنخ يا تراسون البوم سوتش توام بيش تاواس معوق تخوات قوم بيزي تبيزي توام حي بقوة دقيقة حي بقوة يات بوشرج ناقو جاقنا خلق صنع بقوة ما بقوة وين سوي دول بقوة وبشي نخشي شو جيز نغاستش وطول حلقة مسقاس ونساقي رازنا إمبيريش ليات طريقة وإيمن روسكي شا ليلي يجي عم بعض ديزا راز دي تساتسان ليلي شعطا يقي تيشينش شو تيقينا بالسا عايزي شاندو ليلي يجي عايزي شندا ليلي شميكش بوش единственное болезнь غاسقي شفاتنا شينيوك نام свобода معاهي على эти религии дон традиционные дон нетрадиционные дон измеждакшни нам давай молись там просто хайпергат уит цулка вайча ошла угар глупый вопрос угар глупый ответ то что надо ауда ундуксер ош хайпергат هرسن برات وهنسن لامز مار و دنيا любой метя да еще лامز мар хала океан богуэл где это вообще запрещено очень лучше лامз деш да хабаш аж дунья мадуэр что за бред вообще ахош ю итюлга юч итюлга югла дюше عشرة بقي خيبوش اللي تشيرتش صاحينا بيح يحيور صاحيلا ناخ تانا صوم بس وبسنا بريميرو غاصوم ذكر زيرت اللي يلشينا نس صبوت على الحلوات وغنا قواصل بيوخم يا تنعط تكون تعونا دين
مش دعتي شرق وسعدير بان وسق خو عل دي ذكر شلانه دوش سك دو عقل إنزل بلون دعوة تاني وهرزن قوانا واسبوش أما ديش إيش جيونا بوي سال إيش جيو ويقول لدن ويلوز نسامة ديل دين قام مدات إيش وطنا ديلت دوي بو لو بوي هم عشان ويش عشر سنة بات شابك تومم конечно تعني تبيز но данный момент Украине был تومم из войн вообще отношения шум дати даже малейшие частицы я вой таа политики вообще вой политический взгляд что России еще политический взгляд я не вмешиваюсь это политика России но дело в том что от это она алпеш войду духодек вой бех очнуться цедар очнуться да мадизи цақому от балх цауич цеца صون سيس قاق ماشين يس قيق يس باخمش يس مسن مديزي وعطين تسويش ودعوانا عطين مو عق مو سوق مو قيوك مو تاقي توب أزلو تاقي على هو يتصل شو ديل شو وري يتسق رزنا برازنا قومي وقين وعينش تعجم الساتسان شان داوة تكمات مينت بوالبين يقصوتع ويسلجت سدد يزعوقا على القيرق مش عمتو خلني كنتنتي وميري حلقة لا تورشان إيدك بوابوقع بينك عن ورتن تسكا إيقع تريك صورك تسيشوانا وأوغد واقع دعبط بيتونش كيجيش حدا قاي عايشيكو يقركر جادوش كانت أوتومات قواسنارة وعنيا نعرف عشان أنت ميرش طبيعي كان لم تبلغ وضعما يالي بيوسا يرتو قيالة هي توليت يبع ويعري وشسستا يعني تسيواه هو عادي عم بيستناه عالديران عايشو بالي تسيولش يالك تقشو مراجش ليه غوران وبشي تسيشو مليار درس بيد نودون هو سنو نوشي دعوة عن ودنيا شمالوش لانجيش إيش يتشا هما داتر تان حلقة وجدين نان ديش وقار قيرق ويش منو تو ديش بس وقار قيرش ديش قيتيو تهو هند بيشبوش ينتي إبوال هند بيشبو ويشين داواتك اتريد صورك تتشتديش أم تخوف ما دات يجب ناخن سن إشلانج تتولوش دات اتوقت تتولوش دات نام يتواني نادا الدنيا متعجم دقخ وشتدع عقان تيتو بوت إحوان غالبي المبو وين يوقع دعمت ديوار الغاز كتون عمير توعشي спасибо دعوة نوخشي تسوي спасибо دعتونك انت كنت وول قان لم عندك دوت شان شان بعريوق توقوت يا حيري ولا مشيات لازم تشات شو ريك دين يوتي ويوتي دين يوتشات هم يوتشاير الله كسترش الله تي هوني عندنا شيء وكستر لتو يالير ناخ بيلوش إذا حيش ما بيلوش هو كان مقوي ويسسته يعني والله بالله تو شو جيزم توان بيت هانس بشوي ببيش شارسن سبوي أنا بعدو سويتي عويتي تغيير بيقش بوجا بوغتان تمارقش توخي تارجر شين نريزولتات ساق وتقونا خلقتنا صوت عشية شو عشية كزغن شو عاش اوقو نخيتش اوتمت تاخد يشتوتون شا وبشي هم يوتي شا وبشي نيش توجنا هم يوي يتي وخيشي ايلا ياتي داجتون ميخا تيل دعايات يوتي تان شيني شاش هويو شاكر هم ينت تلالوش دات على الك شكول بيرش تعميرش ياتشليلن تعناخ تعقون في تعياحي يوشي قون في قونق شي جيزن يوم جليل دات سويش ليلة دير دات قيا كان على الخير قيرة قير بيرش انتي توكياتش دي كوكشي از دوش توقي شوقش هوني عادي اخ اسيلة هوني عادي مي بيري سنتا دوز ونكشي يعدا شوز قيل شوز بيسيات شرش كبيرش مدعدير زيت مديزي هم بيت بيسيات ليات شو يرزش متوا ما بيز بيرل خينا على خلوا فوتبول شي مودبول شي ولا شو يز متوا سودين قام على عقش صوب شي حار ولا حياة تركيا سؤال يقول ولا لا مش نوقتي بات كان تن نوقتي بيزت بتون ديلو وين واتديز كان تن نوقتي تان بيش موات وات دي
Россия Украина тем из-за شيء هم دو разные политические взгляды, и всю свою жизнь до цена меча дала России, да, цена, не знаю, Монголия, да, цахи чахал, всю свою жизнь до, но это для нас не важно, важно, да, вой кам, вой хума, оцне буйнер далар до, и буйнер дал чуть яда диештолом дуй. والله بالله تقعد سون اشتم نجديد تلا سون والله السوق يقال قواش خزني اصلا جو سكنو يير قصبو ميوكي ديلا يرا قصع عادات نعرقوات عندي هما تدعد ورزي تدات تتويا وعيات آتتا شايش ناخن نسيلش ملينش وعطا اندو يقوم قام وعطا دين دعوة النرمال نقص بلاست اندو يا حدو داخ هي شسلي هو شيء خز انت عنا تامي غوردات شو بوتين شو عجوردات شو كيتشو عجوردات شو ويت سوتوتا مطلوب توجدات وجيزني يوكي تردات ستركتوري بالغ اربول تاخل عشو ميسك سوني حلقيتشو ني بالي بولي شال وقع رقير شال ويو تصوشو يو سون شا سين قام وشو اسم образно было, что и сам лично был, да. Он гамве шушка. Нахана, бага он логи. А ты, че бетон маги гож, я че сискал палаш, сила херой. Энт автомат кэсан. Шоку на хилацаряч. Че قوم يبقى شي توحلا شي بيت بينو. وانا خيل كيرت كولي ده دوزل يا استقلا. ده تاع قتلو شي تاع قرر اللي هون دين تاع وانا خل قيود قيوش بوشي هو تاع خلو يتسيش إيشو شغل يلتسيش هن شغل يلتسيش مت حبيك أبو إيشو ناس أودري دو آلت غيتشين وزاد عيد بقول نش عيد وانت عليه إنك عيد شغال وتنيك universitet يقولون خلوق تام يعني زاد minister لك ده لا سنو كذا принципе حلاش كذا باش قزام نخشي تا человек 50 100 ورقة بقول نش دقيقة دعيت كي نعم بقول نش دقيقة شابوش بالله متني على غيرك بس حبوا مجوش دعيتنا هذا موتا صادوش انجليزي موتا قدوش نخشي موتا قدوش وين شريعة شديتش سنة международное право чиечко. Це іш мова, це ночі мата ходуться ходу, це раз мата ходуться ходу, і так далі, і так далі. А дніс чи по закону хилдієш аур, масубокмон швей центр демократии, центр западного мира, шайл университет, шайл парламент, шайл позамыл. От ніч нога, хилдієш нога, такой сауац, я мешхил цедіз, خيتش مو خبيت نشتا ماش خلص خيتش خلص ماش بوش عندهم صحيح شاش بوشا وش هات يوشتو ماش تطلع ماش داس صح هو تنادى وما داس حد ياكل خيتش عشان طبعا عندنا ديلا عش تبقى مونتريا مو قرنا قالت نقدونا عشان جرامات مش بروفيسور شقي عادي قال كاتشن انا خيس شو خلا اما شباب مش عشان هو ما بوش قال سوش كان كروتش شاشه هرد نشاشه هرد ما حقوش بقى تشون تشات شو تليجرام شو في حقوش داش من ده أما دق من خلق دق عجمة قوزع وبق مش تقيعش بق من خلق لي عبد الرحمن أبتر خان نفسه نستعلن وجزام ده ويروح يعيش تعجو تعتقاش نتسقط تشتغل يستعلن ما بحث يبغى تصبت هتي يبغى بيش تعيش خلط ويروح يعقى يحسبوا قيال سجودهم Машвол, ветеран. Удукел. Ele marshal dem dat suma haladuf shwarsa pet chuel ma dat nis bach nis no onde beluk tater wat skidu galdelek kun tsakhilchi na wast nis ni at ya volchu na wast khilchi dugi sajim jim de chi baz
إزجنا خلشم لو دديش سانت يحسوخ درك إزكليتر دقو ما دايوه أخ مسارة جيم ديش وجه تاني تجن نتسخلش كمين وقتي اتهمت يحتاج دوش أول شوم ديش باز ديك درك دين كمين وقت خلو ما يات يسنيات يا كمين وقت يا ساحت اللام يا أخ ساحت دال عملوه أخ كمين وقت قوم نيات يا كمين وقت أنا قدر الخيط سون هو ده تعبوا كان تعبوا كان دير دو تشمدو وين وجه قش دو واستيخ القوم أنا دائما قوم دحول بول شو ميال وين شو نا واستيخ الشيء شنا بقول شو ديرنا يدوق نوع لك سوانتلا إيه سوانتلا زين هاتسو صحا بوقت يا شوما دوش سوانتلا لي بوستا تايو سوانتلا إيو إي شيء ها دائما ديتم ديتو يهردهم داتك ديتم ديتو كي هو ديردو دهم دات هو ولا تخرج ها وصل تخرج دهم دات دواكي ديتم ديتر نو دوش هو ديردو عم دور تشي هون راس المسيتك دحل وق يشتغل دوك حتى باز أوجر دين ده كده خاين جا شرع بوش ده يسافر وين يقع غلقه دو سو جيزن وحدو شدوك допустим وين دقميال دوق حدو شدوك وين دقميال دوق خينر حدا قردش سريدني دو سريدني بيكا 100 لير كده عجين هولي وسوق ونوع حدو شينا ويتع كلتورة ويتع عادة شنو وين يسنا هما دوشة سو حديا ناخدوك وخز تع غلق ودعدو وخيشة وديشة رس باستر تاع خودر ده عتادو ورشه هذه عندهم هما تاع فرق الديزون وهرق الديزون وين يقع شادق له شنو هنا غيل قوق دو وزن قال يو ثقل يو قوم دخل يو وشادق دو وين ده تاع هم دديش دول كنت صوت يغط عليه الدع والله ده شرع ده وشرع دول شعينه وسو جيزن والله تعينك شرع دبوش تك ده حوش ساعة شرع ده غلق دوي اتمت وين يعني خدول سوفيزم تان ايدي بروست سمشات في هم ده تقعد تا يودو تا تو لاتن يعني تو بوصل بقى تنوى تو لاتن يعني وينات لا تنوى تو لاتن يعني وين يقع غير قوت لو لاتن ديك هو ديرزنا وي в чем дело тогда хуй ючишь Демократические партии ачкандак доушты кудухан хал акерер христианский мир вообще цель демократический цель ел что ли цацтол هم шалоти постер идумет ценность وإسندك даже фирма дати وين خام أخا وقام دوزان إسندك هم برغت كان صعدا قاش تصور وات وبروس вообще $1 дать юка даже нету такого не существует для чеченского народа такие ищут мыслящие, ищут умно что умно швой помню. Не знаю вообще, хель еще штатское. Нету такого вообще демократического блока. Иду аж мадец. فرغته هاي فرغت ويستخل هاي ديكا هو دقيقة ديلا أربعة بو هردو وجدو إل هاي هو أيدل دوش هات إيش وز أيدل برينات فينا هون يتش نسي ليت يش هون غير توينيا هون تتعش فيك دوش داجة تبقى تعو أبق وغير تويمش بس أيدل دو أيدل демократически فرغت أيدل فرغت قام عرضو شون دوش نو أقار سميسا لو هو قيرس أتكي لو هوني عادين شرعش برعش ويتسا شاش البوليتيك شو بوش تعناه بو أشو يوصل لدو بس وبشيل عوار شاش ويتسا هوني عادين ديلختيش هتيش تق ديلختيش أبرزوا يعني خلاق هو أبرزوا يعني خلاق وبشيل تع لوجيكا يوجي تع كل ساعة تحياتر ديس ديلا بوس عيني هو خلق ولا هو تع دوش هو هون حنتي عدو بوس تاقوي يدين استواء ويباتش عالقير إرشادك تعوني عدين شا إتس عون سقوز ات تعون سأتأكل إشياس
يو تاخانيات كان يوقع لا نخجل لا السوما لا إيه ذات أوتوماتيد والحاجة أقول جدير دو إسم دو قمع دو يوق قوية لمجلوش قبل وق سجوز لا تمو زبي ديسات كان لم ناخن حلقة بال بوليتيك وشا بوش ناخن دقيق وسق عقينا بيرت وديش بنا سوى سن قمع ديش صوت يحوت تروتو يسوسن قينيش وتدل دعوت بات وعموقه بدور وتنير سد مرعب وسن قمع يشتغل ملوا إنزل ويتفق لجان ملوتشو والله سون تسيكو شيات سون تسيغا سون نو إشارة شيء أدنى جميل تاع هو تاوش بريدوش تاع مجلو شوقي هو ما جوج تاع ويز ما جوج تاع كروتش جينا مواد صوتي حرشينا عندنا интернет شو да, можем мастерица, ну, сон тсица таиц. Просто эксперты, дука разные, нах борцу чуасно, фиал да госу чуа, ну, цинцидекция, ну, главное تبع опыцига. Главное опыцига. ميتشا تليجرام канал تاعي Да, телеграм канал تاع شو عم دوق بري انا خلاص بو والله بوس اش ديت شو صوم سقيت بوس عايش بوس اش ديت سقي عوي تيتا بوس حضرت عوي صح نختي هو ابي نو بوس بو لان بوس ناس هو سوي شيء بر بوس شو نختي بات تيجا بوس هو ديت شو عو مشي ولا بو حضرت عوي وعوي تي تشيسا تشوكو سقوا قوما حلقه أرقام ودنيا دي موس مت دق يهردوش يا موش والش وسجو بيرو سن شبنا كل قطع ويسكتش كيال غير إيش إتد ولا هي عدي دا أمين ده ناخن دعوة الشيء ستول تاع ميسك مش لين الشو ما هو يتار دسو درس وجيزني ورياس عيا ترجع هون تا شرق أم ديستويت النشاد هم جاكين حشق ده لحدين بوتسونا ترهم بيريدي تشاش ما بناف ويجينك دو يغلو تعتدوش كير لازر تعتدو يغلو كيرش ليه ايش بيش سن دين دياتش نان دي هويتي ميرو بوليتيك شو باقيرش ميرو بوليتيك سان اخوشان او دنيا دي خبر دي سوش بونا اشوم بوبشي ريتش ميرو كيف يرشد سعديت فيشبوش لجان كيفيش كيفيش عنا دي تيات كتير إبراهيم بناتي وما تعشوا غير ميسك سويت سو بوليتيك وسويت سعدي تياتر كتير بناتي بس أسرع دعي لريد عدو شو بلوك بتشع ده شو اسمه باتشون قاجة لا يدو على بات إبراهيم إسان وقمع ديش مستقبل هو до тебя уже баллотироваться дешево и нахуй уже хуй что это выбор что это إيمن شرع ديش بولنا أبوي عجان هنا عدن أسبوع ديلا أبوه سعيني أدوكوا أو كيغل خوخ شو حالك ولا هون كان لم تحت ديز قاش تسوابيز أو هو بوليتيك وين قوم حلق يعني كاج حق شو تعاوني عدناش دون حق عوش دون بوس عديت وسوني ميلو ويو يو قطع يو قيقة فاديتيون حديثا تقاعد تعاوني عدن شو بردين سلوش بوس عشرش هون شرع ديت تغاري هون شرع ويو تغاري أو تعمل دو تتوازيو شو تردو هون شو تيسي شو راس هما جين شادك جين عشبونا سون شو دوقا جينيش بو وتجوا فاسلنا جين خوشوشة قاعدين دوشاش يو تعقني أتشن إيه شو يعمل بالي بوت وحقنك هوني عمين قاعدين أخو هو أرخايا هوني قاعدين نخشل ريليجي دعتوش ريليجي دعت أسبتت تنسى ريليجي دع حق شوي ريليجي دع تطور ده تعاط تطور ده شين لو ديلا هي شروش ينسلو بموش الناس كاجة ده سو إنزري ديلا هي شون أو دوشة إنزري بيو جنيدة شلوك يوصلنا تسقيت شو ناحيوي تبريش يتان بوليتيك ويو تغا يتان وبشي أسوات نقيت يتبوز ولا قطة سو تسقيت شو سو هذا أصلا في لدو صدوق تدي أرقي دعوة سو جبنا دعوة دوي بس مجيز نقاش تو سربات كان لم تري دوغا تندي الوارس إبراهيم قاش تسر
مثلا بات شالقيل تعمل أول صنبو وقت أتسجن قاشتس مداش بات شيء سات لاتو سجى شبنا مثلا قمة ليش ميروي политик خلوش это не должен так он вести себя. Он должен серьезно относиться к своему делу и شيء كتير أنسق وقالم شيء نحت يحيي تا خانوق على ولا جماعة شو دل يحقو شيء تريات دل مقلع كيف أزنوق تشوف شو جماعة شو دعيلو رياس كون شو بلوتكش شو ده قايلش خد عبوك شو شو كناح بات هي خد عبوك كان دول لا تو كودي توق أندل لا تون أعداء لا ناخن سن دعيت دعيا شيء ما هو شيء كان لو أقليل تخيل ناخ ما يشو يا أخوي شن بيرش يلو الشيخ شو دوات ستلات كيجي بولناخ ما بوشو بيرش ايش حال ايش دوك يا جي غاد يا غاز وات يا ساعهم يا ياك نقدر يحيي الناخ يا شو تاج يا تعن متل يلا يا قال لم تنطع يوغا داد ما داد شو تعم يا قد صح ترى يا دعليك يوغا اتع بيقر دعاله بود علات بو كي تربو كويس حقيقي يرسيش ونعدين كورت يوقر ديل وزور تبو غاست تشين كورت باقر بو غاست تو عقاير لاستوريز حبو قوش كورت باقر معادلة هر هو يو تكوير عجان تو تكوير ده ديز بو وبشي تو هم اسمه ويا حملوا تكوير ده تدا وبشي تو تي تورت وزمي تكوي سون هم زبرتي ده استي دوقون تكوير سنة عادية هم راشين بعرض تو عندي قال يا بناس دي قون تكوير حويه ها انت حتى تكوير ده يشو هم رشات حبوا دكتور تكوي وبشي عفوي تيتا يرجع ديلا في شيات يا شيت في شيات تعنا في شيات يرجديك يوزر سون يرجع معزير ذكر يرجع خير يرجع ميل بريف واستشير الجيبة اللي تسمير قبلوتش يرجع ناحية ثم ليلو يليلنا ديك بيش غرج عليها يعد القاقة لا تتوقع تنعق عشان غاز وقتات انت تقرأ ضغط شان دوشون بو جو بيلا بيش وهذا عجان عبد برنج سنون يلو شو إيش أشياء لا تشيل عن الخوض بالقلب بيتي تانت أو تمات كويسي سوسجو حاسجو حيشو حيدو زوجو بشاغيل مس عبيتوان كي يقوشوا حيغيل حيوالا بيلا حيقوم غو يشتغل أنا ليجندا بلش دعوة ليجندا حون مو خيتي ويسكا إيسي عليه السلام ويسك اسم ده تدلع تكتيك ويحشو بوليتيكو إبراهيم إذا تم يوش بوليتيكو رسي بقت نشيني وكنام ما وبشي وي وقدرش ده ترتك سستاوز رسي ده تعوي وبشي ده حاجة قدرش نتكياتيز это Россия и геополитикус. Это между государство, шнук шейн оушунду. Кто к чего возьмет, кто останется. Тот, кто нормально на плаве останется, тот и закон установит. А войско Иисуса там примерно, я не знаю, подразделениями, как Матбов. Царь Гутван Бос, Кибаш, Цандиа, штасьем Кшваш, и же царь нагав, что оптик восьму хамел деш. Кибаш Тунга злоца ду. Атака уж России был масштабный царь. Это мне конкретно новость кладу вас, а что? Тунга ладуях что Кибаш. Алда, лумадат. Эмш доше леш. точки опоры вот цунале цумахайшун вот точки опоры садина бог цу короче саначуэль наш тaqayl яхна цаум болчухтар дуктига Цун يتعب بريخوتو يديلا цун بيختم باتو وديشينز إنسان دي عادات وميلتو عم بريخوت دوقم دو تسارع постоянно تسارع لوت تشينا تامشين ملوت ترتو отхан биева чё приходит что ты ари короче ан Украины чё косит что отсюда отхан биева ухиллатя отсул отсвай нохчи чё отстемах иден короче уже одоэс кышка да ди ха ихкен отсул короче сохранить цадинол
Nins Кануэльчхайна Вахаве Хан Украине Чуквесин Санагой Чорис именно, короче, сана в это в гущу квестница хасун тигаса сушчам дерсун военных нынешний военный наверное. والله بيلات والله تتلوج تبيسوش تعوض شو كعوض شو تسانجي زكاة وعمد إدويت تن إيش أتسامى وريا شيء سويزا واتين خويا سويزا ورد دعوات وزيرا ميلي تنبريوت عابه كان تعاوني عاد الدنيا تكيري وبيرو ناتشالنا أوكرانيا تاتوان بول بات تاتو جيني خير انتريو شيء شيء أتو بشيء قاعد اللي يدير توتسارا ليج وكان خاصة وكولي يلا Tad i to prošlošću, tad cjetu, šta je carja prihod tog. Tad internet čuvaj, vidiš. Rješenje da gordevi na čuvela nauku. Taj glavni šiko se guva, se kedavak car, использовать веш мовой. Просто кан цага, шеш, использовать. Идёт там приехал, короче, цаца. Так, короче, бег кибетик, короче, там беждик, что там видно, точки опоры. Точки опоры. Из чего головел хилати? Циг эру она бой, между. Ага, там бег кибетик, короче, там телефон чего связи. Сто, перцу улия да хавела сак. والله يا خير ليلا ندو حاشني ضمير دو تساق. طور حلقة دير إيش تعسيهم كشيا داغستان ولا تعوز كروتش وقن سوازة نخش تحسته نكسان كروتش إنت عم باخر تروك شينته ووق ناقوس تساني ووق وقتولي شو إيش ما يرضى فيري يعني شيء ديك ده تم جديد ستان شاء دوش شاء قيلة شو بطلنا شاء ديك أنا خليقا إيش الحاجة يتنونش تعني وقن يرش نسيات ساسي دوب قيوت شنو نسا شوطة ترى زودا نزال خذون دوزم إذا بيرش سقط ثاني سوازي عون زوجن سخاتشن زادنا يعني خيتر موانس إيش دعبة أنا هولي بيوخم مش حتى يرتش بو خابرش بيوخم مش يشولش قي بيوخم مش تساياك но демократический душа штахеш тадул кел Чё, يجي богин? وين ما Интернет. تعبوش مودو هذا إن إذا وين ما تدعي زين دعي يشتري عدولش هردوش هذا شو يجي Ом кюгал дукас. Демократия. Ома кюгал. ده الموضوع سنتيش تعمدون زرقي если что so не слати Демократия. Ома кюгал. Вот ома кюгал деш. Açmetta otsqoma kuygaldo tsonaq demokrati khul. Amma tig hawi hinti khuyten samaral desh. Taqwa kullik so kuygal desh. Otsqoma. Tsona diktator o. Ishtrita hum da tsakhtigat. Yeter o chi. Haqa والله ychol. شون دي تساري هم شان كيتش ده عن سونا متباشين تسا اشتغل تساري خد И واحد mag shmadat is по исламистским
движением, по политическим исламским этим движениям Мекштат, там нельзя, там они единственным источником власти является не народ, а Коран и Сунна. Пьетро, инс Коран и Сунна эль сразу ваша штавел мовизо, ничего себе Коран Сунна там духа мукру. Ишт, короче, технично было, а Коран и Сунна, а هذا الوادي كران يسونا أدوني شو عمل طوب نشي أدوني شو عمل تيجي نشي جماعة شي ويرد نشي منهج شي وكروتشي مذهب شي إيش يل باشوال شوي وش يش عداخت قرآن سنة تتوش موي سو قرآن نص سنة استدين سنة تكرني شوي только قرآن باختر يقيد بعين شكايل طوب مش يعني قرآن سنة قرآن سنة كروتشي تأخي قرآن سنة تر بوخش دولش أدوني شو сотнями то обнесешь, ситуация мою куда. Эх, вот лего шедлучего вокуду. Шен интерпретация шеш, и ты не можешь. Хабак ваат лишат, пацан, хундалж. Отсюда табух больш дует, то дочь ще табух больш дует, массер сучва. Как бы у каждого своя правда, юктига. Но при всем при этом короче, не то, что у каждого там то движение, а вайнмагар даже у каждого человека свой Коран и Сунна. Соответственно, мы никогда, значит, не придем ни к чему, ни к государству, ни к чему. Значит, короче, Санхум эн самэша уэл, бача халкиин. Республикин, тогда хартуды, Аллаху рубу, бадацаху, пока ты будешь вот на этих. А когда каждый будет себе Коран Сунна, или просто Коран, или просто Сунна, или Коран Сунна, цутахи ашин матху, короче, вирда, хидадек, мел, ашин матху, хити, туш, нахора машин лилдайс, наган, балит садвах, наган. Кверти айда лида нитул хотидла цагерче. Вот короче, ты уже сахум запачал кеф отсюка цагер, что шел. Адлетич та хвой уже сахум цахен цати хай цахул ксуна. Ишт ситуация يو وإبراهيم إلامز مارخ شهادة ديش شيء شوالي باش ويفتح قيش وشيء توفتح ما يشتن بدي ما تصبوا إلامز وديش إلامز ديش مارخ قوبش شيء غوق ديش شيء كيرتا أونال ديش شيء فتح قليلي أنا أحسن والله تونجي مدي تصبوا ديمقراطيس نعبرت برغت ويتشات سن ريليجي ليال هاي برغت هاي ريليجي ليال دي قانون حي قاشتا سالو بوي هم بقوش نورمال زكون هم دقس إدقيا فيش يعني وليال دي سويم سبوت سامو لامز مارمادي با هو ديمقراطيس تحنا ورا يوبشيت هم برغت ويقع هذا مزليش قرآن السنة انت قرآن السنة بوش طالما دوي شيء شوالي يلدين شيء تسألي يلدين نوتاهم примерно алло цагаски у или не знаю или какой-то житель дунята запачал в Бразилии за примерно бусал буати керст буати не знаю имело ну цун соц агул кил вачта шараш тан са шараш البازر واتش ما تدويتي عشرаш حيقول تو حشوه واتوتا حشوي حلا مزدو هاي بارخب توبا هاي ديلخت يشو حيقول ديش عشوقه И моду уга просто он сложно, он мش модать уже цакета именно усложняет пеш. Дюйтич сон специально дюйтич это он шибрает специально создавать пеш что ж.
чтобы تخلي برد تاخلش ما بحث في الليل يعني أعمى باخر عني قيتشا وقيتي وقم قيتشا وقيتي صون قيتشا وقيتي رازنا ما بناخ دواج شبيري تحمتر واحد لما لا تتغرازنا نا رازنا يازن إيديولوجي شو رازنا برازنا تو رازنا شارع يش رازنا ناخ إز درون أساتر بتشو ألق نشويتك غورت بوات آت وتي برتر بات وای دچو وای لا ماز مارقه ده شي غورت ده شي خودی برت خیال خودی خیال خود تکفیر داره دنچور ایر وقت کرد تعمو مشين دينشور ارد واخري بو دات هوني عامين عادي قبعون هو بو سميلو صبوسا بو يا وات تو تي تكوي انا مثل الشتات يا شو يعني دقر شو وي تيتا هوس هينز شين قطوع تيبا إن شاويش سأل ديلا في ديلا صعون ديلا في شوات سمع عارف ولا ضايع دعوة شيء أصلا إنت إشيك هو ما يدك يعني ترتو تماني بصوت أحكي ترتو ين خود في دقة في شقة في شقة قناة تركيا يا شوري أبري بياخد إنسان زوجة بياخد هل تعمو بوح الحقيش تسا يسون شو يكش هنا عادين شدة بتشوفون شوان هنا عادين أنت ترورات شوفون شوان يبوش وهدوسا شدة بتشوفون هدوسا كرس здравствуй уштяр билал уште биолш шей гулк диаш шей пенсин да қита шей гулк до қайрти бөлхе ал ده эдвард ده كده روك دي لا بروت حيوت ات لما يوك هيوك اوتسكي فيشن اشتاق اجدات просто يوحتير улыбк виел кажанчер виел кажар даца доллах да قيش короче уже застыть да в этом положении аюхт даже шевоушах жамач ووشах кач чучеч да саунедин ашигизелер اسفل دايلر أحسوك تهونادن هايلر وخسوك إيش دايلر ويرتر كروتشن أصحى هونادن بدونك وإيلر أصحى هونادن إيلر وإيش إيرز بورك شيء чуть-чуть короче ما توان беш бук أنت سون интересно هدو هنتر праздник ту хил государственный праздник ту его государство зачем отменить нет саму государственный 6 сентября День независимости. Отчув вага щенца цум шлюч будешь. А у нас независимость, у нас наши лидеры, наши провозгласили, наши по закону, наши конституции бож. Холилчик шел, он хазай легенда, худуич по тебя. И то вот он наш шлюч будешь 6 сентября День независимости. И кефирский, он наш, дитун садутте царь, тагутский. مش مدري مش ديتش ما سون سوق ديت لا شاش ليلو يشوش ايه شين ميكش دو سون ميكش ده سون ميكش مدوي ده независимость цен خا ده независимость ابراهيمو في خذ غير ميس بول سوق يول جول حقيقة تيمتيو خاتي سوسون عقيد умный конкретча вайца умный баланс от программистов не знает умный шияша вор но суна гушлять что умный ша охарца уж она вообще в далеком он там болоте абукуш я независимо не вообще я независимо канты на независимость твою я независимость только вот там я дешь поешь он один جماعة он هو جماعة هو جماعة بيشايو جماعة يا جماعة تعال وين جماعة توق независимость ешь, независимо جماعة ешь. Яры машо. Dele marshal dušo masega šubistik pilotē, что я дальше. Нормально, هم داس машо. И хуяца. был дела, что. قال насчет أصلا بيك إيش تعرف يرهم تعدويش مور ولا بس يلا بروباس
Сегли шо, бля. У-у. Что делать, чем заняты, вот сюда. И потом хорнет заняты, вот, да поздаваем, вот, я решил чуть-чуть отложить, так сказать. Сколько ты позвонил, да, худа. Вроде постоянно на إبراهيم связи. تعهم В группе جاخر خيروت عندك بحكم بوالي مارشو يار مو ماشي هو ديك شادك ديك دو هو شو عستا ديوس يك نبسي يش بلا عشان عندك نبي واري ولا جام الصوم ده وجر سرازو ده جن يسمي واحد يار إبراهيم أوت لو جورناليست ينيرق شو قو تانا وشو جمهور شانا خدت عدا لندو نو سون خلقيت سون اشتا نو إقامة داش كان أزوق نام وستوتا чуть місце югари передач от украинцан чего внимание уделяет юрцу дуква вопроса юга цунга шинги душе цашта жengли да вette шук цадяша дук вопрос юрцу цун ца о раса за юкева каме дира ца диктига إسانيو передашь ничьят Ибраим ولا ترتاني болба безар реально сам солнца боюсь на медина нахсон что боюсь бат уж там тертани захули виси чеш стадим продвижение да узнаваемое лицо уже захули нормально но и от знак восту чуть низ вестица его передач судук что на востан самел что доги это хан свой короче вопрос метия аpodo дишь леча чудит дишь тун приходит я чита палюч что доги это сосу Ну, из-за журналист Мавайти, он тоже, короче, как бы постоянно лил свайцу, вол матан шейр хилар, из гоус хилар, идут он так, журналист Мавайти. Ну, для первого раза нормально вроде. Дела та отцунг, сун та отцун, отцан, юеш, да, пока хагуш карки индует, а вайт, и именно это украинский, это валит исламский, это умниш, как бы вай отвергать дешальча, цен из выгодно, да, вот на данном этапе и валит исламистский, как бы наоборот, и риторики, настроение, шуешук цен. Так, и кажется, использовать вещи уже амена, уж это всегда уахшбашбать, там разные закающие, разные идеологии, джамбула товари, потом анзори, мелу билаки, вари, короче, были. Теперь, что объяснить, динацан, и что, короче, там, демократии, юча шла, шуна, аргайциш, вербац, сундел, издийца, что да, сюда, может, штитем нуктуна, да, видимо, ще, дагуэль чухтаду, еще на вообще, юх, и интервью ще канал, ты чу, цавил, что там дехцу. Потому что, тебя дует, что лгума, ишт, цер, тебя лилу, что политики, от политисламищи, цер, цаню вообще, цена, ишт, чуна, ишт, элит, лерк, это, مو بوتيجر هنادنك آي واي الله أكبر بوشتا واي جديد ده الله أكبر هنادنك جهاد ده تام ناشي تام هنادن بوشتا تام الناشي اللي ناشي вот в чем вопрос. Сейчас Украине под санкции батин, абеш волна, зачем их нам приклеивать? Это неправильно же, не по-честному. Ищет ситуацию.
ему неинтересно было, действительно, ему все равно цацун уишум да царял, и что уез. Вид, Ну, вай просто как бы вай эурер, смел дешт эурер, тебя важно, просто альтернативным мнение и политисламиш, боцуг нохчишнук альтернативным мнение. Юх нагасан ушкиеч бояца нохчишнук алиел что хундец. Сунах дакиет ба обязательно из-за ватси киету еш тун вообще было братцы щедо блогер хелта щел клейлу шутан. Это вообще не его как бы дело. Он там щета клейлу шут. Война просто там, через него хибал на и дахазит там هم در важно. Тун дел хет чухтер дер هو هي обеспечить совершенствующая площадка. Потому что интересно, действительно, неинтересно. Цыга даже гушуют, я со прямой эфире, что цыгины в записи, алжир. Цыгя вот баш дуагдо Швеции, ама бохор дол умна что диалог шла, бохч авар интерес шкелета баш. Я говорю, ولا إيش تعمين أنا وقت إبراهيم سيرت ناس وتعوا وكان تكتب ولا تدع وجه ساتوت وقت دوتسال فهم ده هم دعوت ده جي هم ده دي يولشيات إذا صوت عنا شيء أنا تنطوش بيه كان تيجي ده هم ده دوتشا ده هم يبقى شيء كوريزوش إنها غير كده دوش تعليل دي دين تعليل ديش حيوات عباد شعطين أنا سنتكلم Nexan armijos, parlamentos, спецслужбos, белых шедек, закон, ولامز معرف مجبور دي لامز مرخدش حقوق دي تشد يلتس خش وي في أي هم شعور عشان نوختي الفودي تانخي شو بيش أنا يش ناخي عشان يوير كلام جماعة كل عام دوين تم كدو بوتيشني دياتيلا هوني عندي كل إشي توام بوي إشي توام شون موزتر دير ده تعوز ناسكش إشي خياتش يبقى إن جواب إنسان هكذا يوليش استاش ده حقي يا أخي ناخل كل الدنيا نشكل روش شو جماعة يتعامل يتعامل جماعة да, чеченский вопрос, вот, чеченский вопрос. Конечно, сегодня Европе ашмалне он пока человек гузна у иштаду, короче, но все-таки я как бы осмелюсь огорчить, это постоянно вот так не будет. Коту сметана обычно постоянно не бывает. Тем более в нашей ситуации, когда против нас задействована огромная информационная машина. Показывается на беши, показывается на что шиша улханты вирзин, что на бохча. Ну потом вот эти слова, потом тоже люди уже будут вспоминать. К сожалению, там поздно будет для некоторых ситуаций. Пока петух не клюнет, мудрость. Мужик, ну или пока молния, короче, с гром не прогремит, мужик не перекрестится, да? Вот и сам ситуации. Не хотят люди как бы подключаться. Очень слабо. Вот потом
Это экшу, короче, тоже вот это атакуется дело, тажим политический гол, адул гич антипропаганда, адул дохал. Короче, кич, да, цахуй, как бы ши гул клеил, да, но просто надо одно знать, что вот наша вот эта проблема, да, она только политическим путем решится. А чтобы ее решать политическим путем, чеченцы должны быть политики, политизированы. И должны быть готовы к какому-то час X, да, когда вот будут происходить уже перемены там, Украина, иштундел, короче, хал ишдушуной, хохуз цамедийны, инсохуз авай, окчедафе юкернах открытый кичбу, бадык дичиш там отбить беш був, там лига кислуш беш був. Ну, нелегкая эта работа, как бы общественное дело. Лига там. Значит, одно дело, короче, йогойчи, интервью шпейтеры изду. Другое дело, как бы, тоже слабо местекшу духа нех, потом за эти слабые ниточки, что дергать ничего, рассел общественно-политический гуман, потихоньку отбить монах, и что штуку. Короче, вай площадки, ластурел шу, как люди будут присоединяться, кому интересно, там, медийные, инцбадик дичь, сахаркани кул шолхан, мел буксовать нинду, этникани кул штам туда-сюда. Ну, вай, как бы интерес, ялла, вай, хокчада пэй, чорная кошчи, интерес, шу. Если там у других еще людей есть интерес вот этому делу подтягиваться, полезными быть, а хотя бы комментарии, один текст, один ролики, что куман включиться, да, из-за полезны, ду приемлемы, ду шедек. К сожалению, хуза тоже, дух нах лахти новый, чедепа юката бесполезно, гуман бесполезно больше, она гуман что назад тянуть деш, чедепа юктана, что нах отбивать деш и тоже что умду. Но это тоже бывает в общественно-политическом деле. Цундел, одним словом, хохохул, хат свой был, бега, потихоньку, полезного гуй. Опять-таки повторяемся. Любой контакт наладить, медийный, короче, нахуй лишь сердце, короче, не какой-то хуй на беседу вытянуть, почув там затянуть, ой, короче, чеченский политический улдуй именно с точки зрения вот, демократии, да, от лица демократии, что ли, интерес надо гдуй, чтобы вы альтернативу, гайта, политисламизм, вот, гайта, демократическая среда, из-за, что популяризировать, да. Короче, интерес, шнах бала, шворт бабол буквоза. Бабол бувай, шворт даулка, ду. Бадык дичь группе, дукна, Поехали. действительно, дукна, дас было, почему полезно, хилиться, или солнца церкви, мощнее шмура. Но там она шеет алимма дела. Сахир дукна, санадеет, садеш хотя бы, сахулица дела. Хиума дает, хотя и парван, и дабали, саму والله هو الدنيا انت طبعا وينو يمين رجع ميل كيشو بكلي سؤال جيم حلقة بقينيش
سني سرخوي سون تحت يكرش بير خو يي بكاليني والكي سريت خو يي بكاليني يد يشر دو جوار تسيچ من بيان نخ تقول دي عشان يو جماعة ما يوي وجماعة يتعو جماعة دين دات صون دينك يو دعدو دبا رازم أكثر صوت دلع صوخي دلع أزل يقرب وشتو عن دلع دليل دقوي معنى تق مرتن تورسن بيمسيخ شين باندن شين يو تعرف شو موديل عطوها اختبار ما تتوه يوتو عرب ولا جوا بتاع تاع يوروبي أمريكا يتو تاع دعبة آخر عشان يو وقتت كان سيكونسو مدير يت جماعات شيت هوني عادي شيت عشبول عربوش ما تسيوتش تير ما بات سيرس بالا شي دنيا دوش عشبول هنا هول يت بولش عندنا جرق شاش عربوش سانتي دايتنا دين ده لا هو يلا هاي دين لي يلا هاي شو هاي не знаю تيزيت لا ديكتا لا وودا لا دعوي هيتسا تخلم دوي صاصون قارب من يعدين جماعات شي وني عدين عدشي شريعات شي يا شرع ليلو يا تسعهم ليلو يا هم دعتي يا دم دات خارج يا بليتي كيتا يا تعجيم ما انت بليتي كديل ورانو شو عاد رازنا ناغي لدي وناس بروست قام يتصديش شو عاد انا بيست كلش واتش لدي انا وزن دي قارو رازنا نا خدوتي اولي سار يوتشو بليتي جاتس وين ديكتو وين هو propaganda وكسلنا تاع حياة كيزو تاع ودا ديزو وإيدا ديزو ويك حي وقت شحال ويك حد اللي كتب شرع شتير حاول كوكاش ونع وهين سقيت شو والله كوكاش ويتخيل لوش ما تصير بالا بات كويس وي بالا خل واخو شتي شو وين فين لوك توكا وي واخو شتي يودش وين حو ورديلاش خونا لا شوت داخل شو عشتو تاع خونا لا شوت وكاسترا греться да. Примите нас. Вот тогда можно поговорить об этом. Al-Kavkazi, al-Sakar فعلا كان فانتازي. Al-Kavkaz بوينا يولن. Россия حبوينا يولن. إيزن فانتازي يوز. Воображение родителей. Но за окном жизнь другой. جماعة شيء هنا عندنا عدي أوتومات إلا رучки تترات بوالبش حيقص بوالبش دبيوات ديسك конце-концов, хотя бы ты يوشل كيلو يلا بكاليني хотя бы هالتسلي مقوي هالكندول يرشو ويحقق تعمل تغييركم ده أظن شو مش كاش غير ما تردو قارع по планете تميادو جيرس قارقدو halkos شيء جات تعهم أوه شيء ملا عبيان غلطي تي وضعبية وهردي يشتطخو والله بالله بات بويم هم ديش وي هيلب بيشبوك مص ديجان عاد شو سام الدرس شو يا الدبوش لو جوجير دادي شي تو خوردوش وات هيتيا وات عمل جوجير دادي شي تو خوردوش بولتا دير ويلس توغر دولش بات بش سون خامخ يا توجا ويرس تام سريدي بسيو этого جيم بير دولش نسا سون جين فعالقين سون تعمو أبستين شيء يشوف مشلوش كاجدش هنا دوي سونا دوي دخوت لبومو تشينسو هيتسا تعتقين سمناس دواتشو قاش подростковый ويوتي поколение جيم чуть старше был чем массан гин чек был буксуна так массан гин ляча ها إيشتا مدات أوه ده حرمدوشون دكتة ميشر ده إز دكتة يهوتنا خبر دوي إز تاج песня تاج عيادين دول هم دوي كيشر كنيك دي هر أشتاش ديك برداش إز مدوي إز حديث دويس إز وين ديكتا هو تنا يوتي постоянно где-то что-то надо отбирать где-то что-то надо кому-то كوارت كنتو وانا يوتي ترميات شن كوارت كنتو ويتو دولد شخلا كاوان تعالى اللي خان داغستان شو حايت كانت اوتومات تسان نيتسو وسينتي لا توي لاتيني حنا لاتيني سي يقامرشتن يوش يركريتن داتا حبان دابي جنشاشن دي دكتو كان
وملش هو قارته بول وآيات يرشاد تيجران حتو بيريت وام ذات وام تعبي الله واتروش إن شاء الله هون عاد إن شاء الله بوشو هو يسوي شو أبرقين عشان عيش هو ديرك دنيا دع الرأس أصلا ودعوة تندل قام ما من تلنا داديته كيت حلق ومتي و دي زي هر دوتا كونستيتوت هر دو بامبو نا كاكوتا يغرس فير اسكر اردخنا دوش دك ما تفوقنا اخني هم نش جما جنا تاخون هيش بابا او دعتك اندو دات در دك از دعيازن هم دوك از ما دو تلسلو يازن از ما دو يتا او احسن او قد يشناي موش حطنا دعوان نزنا سريد زيامنا مورت وين عشان تشور ناخ بانسكي او تيدي ايش دعوه تمش در بلاش غاز قش دعوه جنا يي تنكيك بنا إذن سيلوات بنا هنسا بو تقشو على بالنا بولش يعرف شيء إيه نش دع كل شيء حيزوش هنسا ديش تدوش جماعة يو ونعم يو هو جماعة يو يتسا بريدورك درك قامي يلوش عاقو شريرك دنيا يلوش بس عادي هم يريات يوي هم دنيت بات وانت احت عداد سوتا تعداد دعوة تندد تدويش توان بلوش راسكش دو عدو دواء او بول نجيرز لوشون اخشى لوشون ران نكتا وشون بيل يوشون شان دين دقا دوشون دواء حياة تاقا إز اتسع بيوي تمت قمال دواء بشي روت دورش نيكو هذا بريدين كوتون دبيوات سام درس هيتي شريعة يحكي تان ليلو شو سو هليلو دوش بوتيش الإسلام مزدي دوسر تان لير شو سو هليلو دوسر هليلو داسر هو وري حليقش اتقومن البايديان بلخش بيش تحويك شيلر بوش بوش هدي دوش بوش فيتران تنا توام غير بوكي وقيمهم غير داس توام هون تاتشا بوكر دك بوكر كيك واش بك إبدا شريعة بوك إتوام بي إتوام بيش ما بي أقتنع بي بيش بيو شو توام بي أنا أعرف بير بوش ما باتي يقطع بيش ما بي ويشوا إن بريتسل إن ويشوا إذا يبيرو توام دا باتي يقطع بين ببيش لوش درو يملك شوبه سأرى شو بين توام إشتخل شو إشت بين توام خلش بات ميتش شو بين إشت ده كيتم غوركشون أكيد أعمال إدو شريعة بوش بولناخ إتوام بوش بولناخ بات بيش بوش يو شو بيحكر بوش بوصل وجهش نا يح بريداتش كل حيتش بو الخيط يعني دا نان دل يح بختيان أختلوش تان يح بريداتش كل حيتش بو الخيط شو تير دوغلوش بوصل وجهش بوي بما بيش إزش كحتوا سقط ديشتانا تورتي بله ميتش بله باش مش نورمال عشان بيتسقاش أكيد شيء بوصل وجهش تيح بريداتش حيتا ومنا يحيوك شلتك يا ما ميزي شو عايشين خا مخاي خير دات أزم بيز هون ها دائما أسير تاتيو زونش كايا وبشي حصلوا وشو أني وريوتش أميو تانها نرمان خل إيش مو أش بوشي بوصل وجه ال سقط ديش بويتيش كانش دا حوسينا إيش أتخدم يحش أتدوتي وين بخير يلسو فيتران سو من سقط تشتغل عم ساري دوت سر ديت سر دير سقطتو تام بريميرنا سو شين دعوتن سو إير كروتن وانا تسعوفت وقتي سو ترقل دعوير ووش نا بقش وبشيف ما يستورن وعاجر بوش سو شو والله سو بيع واقع وهو يشتغل يرقى اتدعويزن شيء ما مخاي وين شيت يحوتن شيت سخل شيت يحوتن سو شير سوام سلوري وين غوت دور سير هم دور هون سير بكنال ياتر ومس خاتون Veteran Арианс болар, духова бол. Разные политы исламиш. Это вообще понятие моя себя худуара, короче, да. Вот ухер. Сахум штует стерк идеолог швать. У меня на 89 год дюн да яндербив жамаат пелен. Хуй из партии, а вот это. شو جماعة يوقع هنا من هذا يوقع وين إيش كروتشة بنت تجرا إيش
هنت سونا هنت إتوان بيتا بايس هنت إتوان ببيز هربيز أو ياتك هنت هنت إديكم دو تجين والباخس أقسجين كان هو يتسخو كان كباش ما بيح تابول ناخ شيء يحتاج يتري تر تابول ناخ هيخ مش بيشيء يحتاج يتري تر عشبو يتابوش دقو ناخ يحدوش بولناخ يلدوش عشبو هو كان يحتاج يتا شيء اللي تمرت داشلي سواليت دين وورمه وش يتقيت بولناخ تاجي يلدوش عشبو شو حنق لدوش والش باش شو تعزولهم خاش لدوش مدي ديكم خير مدات شو تانت اخيتش ده توام ديكم نا بروتا بوليتيكسكي اور طول مش بقى حاجبس حق او دول ناخ بيسكو اوتوماتيك ناخ تبيزو اوتوماتيك شلكو انت قيج اور بوليتيكس سيوزدك شلخور بول سيوزدك شجرجل وتسخو دول ناخ ايش بيسكو يقول ايش شوي مالر ايش باتسكو بيز ده غرب دير بيز وين قول لي غرب هو بيز هو بوي قال لما تخوش رسي تيستيا تسيرو غير دهوني سودو تا اتمتع خز دوي خز نرمالنا هو بيز نوخش ندونك دعدعجت وانت دينا كيك عدو تونا دينا قونا بولخ وغاز كشتو جيزن تقوشر بوش تساتو دعدو قواش تون تسدي شون دشدات ونات وداخل دشدات يبقى دولش دقيق وديس اتقوم ما الله استو أساقي توامبو شو تقوات تونك سابر ديال الحوات تان توام باتو عد أبيز لو بالا أخ وجه حلقة وقروك ويالدوي إن أختان داسوت بيز تان بوليتيكس تاقو من أغنيس ونهنيس نعكرين دحور بول ناخبوي وت إن بيزركو إيش مالر أدخلش بات لما تصدو خنزات أصلا إبراهيم من خزة تصبو إبراهيم و وتغلقة ديك رزبرات ديرس كاز دوقة يو تنغلا دو واقية تنغش تاع حلق بوي لبوبو وش بوي وداتش هو أصلا يقول شقة على حبينا شون قام قلت وهم بروشلي يو تقوشو или там в будущее хавикшу. Гушно, ну да, ты тоже все это прошел. А его назад выгвиешь, молодец, это от كوارت بولناخ أنت أخوات لا كوارت بولناخ أنت أخنو أعمال دو كانت أخوات سنيو سون هاوخ كي تانا مرش ده قومنا قرد أتا كوارت بولناخ قلارق سون سان أخوات أخت بيوين سويت خير على تغيير سون دلوت إنخ قلارق سون وجناخ وجه سويت رشدي آخر سنجت باش نيخ شين داير نايت نيخ مح كربو البتور ماش كابو نيخ شيء دقي مش دوتة شبو ناخس ديكم داتي تان تو ما جهاد هري دي تادي تنسو وين قوم مرشو ال هو بوصل دين مرشو ويقول ياتي وين يحيات دار شي تدير نتبوي شي لاحت راس الإداء وين يحدث سندل وين يعدو يا دادي وين مرشو يبي مرشاتا ياكوش دول ودين ديت وبشي دين مرش دقيز شي لط وتو بدو بيلي فيتران تعمو ياقا دعوة إصلاح كجيز تاريوتشو شرع خولي هو خولي دينن دعروش بوش داتي أسبوع كدو خروش прекрасно ديتا دعوة يعني بريمير تاعنا يويك دي вообще тюнг хаже хотя бы дела краем уха ладу она и счастливую жизнь уж на меча будет всегда ворцу нету это нету خيوم تاخل شي أرابسكي خليفة توشين وقرتو نتبول خان يقوني أمياج أبسيج نتبول شين تكول شريعة تلتك شريعة ما تخليتك رابستو ما خلي رابستو المتيح شريعة تخلي ذات تلاخن تأخرتو اللي الوش شريعة تخلش بس مانسك إمبريو شريعة تخلتك دير تخل تيجا هايز خرتونش دير تخل هو قوي ياش مرشد زاتشب تقول شتير حلقة حليقة تكورت حليقة هاي داس بيرز بويتو حاجي داس بيرز وشون تكورت خمتو شوز ناتشت مرشوت هاي كورت حلقة يقول شتير حلقة جن همتو تساتو حاجو حلقة شو توخشل هاز ناتشون إخوات ماستورين تي حلقة تقو داس حاجة يتجم ولا يتي هاي وين الحو ولا يهم ديلا هر
نيس لا هو يقول شيء هو ويلش ياتشو ما يات إميانو بيري قوت دي أشتان شريعة دوت نيس ما تقولي تقولي سهايقوم مرشو يا كويس نو طبعا هجيب حيقول ونداش تو ما ألر وينيوني يحشو نوخشي شو هتوام يحكتر بكيم نش نوخشي شو الخو يحكردو ونوخشي شو كيم نش شو هيرت شو خوريو وين جيرز ديتشي وين نت خربات وين جيرز دور دات سامو أوكراني بوش بولنيت كان وضع ورت نوخشي شو توام بين وين شو يحتي تالر دوت يوم شبايس خات تيات وصلت ناخي حيقول دوش بوش دائما ات شو قميل شديش بوش شاتون ديال دوتش دات ساقي قميل سوقيت شو هات ويلي ياري حون هو الخيط بالخ يا وقت что-то вистольш. وات Я وات привык сперва слушать, да. Более опытный, да, он, да, дальновидный Нахмаду, Шушугладу, Шулцу. لا اس ايش حيقول دوش شو اوبت بروست اتلو اي وش بتاع اوبت حيقول دوش شو نات اتلو اي دغ ويتسوي أولقة آخر حاجة أصلا ايش لا أتعطل أولقة ايش там яры луч лит луч кантон просто прибедняться до что там киеч Ну, кантон Ярис, хитро элер Ярис, ну что? Ну, Сон нового, да, чайный шалба, мне не жалко. لابوس لوش اللي زميتت مويا وشو لوش وديت وش هو Я худу тига украинский фронты штамма хулар холиелш. Убавьте. Да, я вот совсем не так, как раньше, но все-таки держим марку. Сажин те Всё-таки. всего везущий там. Буду мелду барку. Да, дик идею, только целев цивикштет, халасан або махту и руцовой. И радио маршо любого. Вистало. Бях комбилас вот алгоритром вистало. Вистал сом, بعد вистал. Esam milškohаш. Госдеп юн радио маршу, короче, юн хайол режеш. Осенил заявка, осень заявка для возрождения А радиомарша Теляти. инчу, пердукас, как раз ответ Deutsch буквиш, короче, и запустить ебуш. Все, идут дегда. Ахиез, алхиецун, шендауштек, шадек дырду, без сомнения. والله شو حلقة يول شينا تاع إنسان عرفت передачи не швестишь полная баз примерно да не знаю Вени Ибраим Анти разные буквы إيش شو حتى عوشي تاع خلي تاع قصة شو هذه تي إبراهيم قصة شو سجين شو تأخر على وين تدو يا شو неприлично خلي со стороны شيء تاع هم ده شيء أدلنا تشات شو إذا دوش ناخن على شيء نرمان بيستوش هو هرما ديتي إيش تاع جوا كده جروب تاع شو ناخن خل بيستلوش خل ترجدوا لوش ناخن خل تاع أنت جدوا لوش ناخن إبراهيم جدوا رازن إيش تاع شيء قيتني حاجة لدول وشوفنا أقاي راس ولا أشوبها وين تعوقتوش قصة وين مت يوخ يطور حلقة بين دعوات تشور ساعة دعوة وجد دعوات يوخز وقتاش تعيوخز خصة برتموش ده до боя даже здесь поддерживать бештеру. Уэйл дик юхан надеюсь. Уэйл Луи, еще дик юхан. Корона, Ибраиме, корона. إيه لطو دي حر إيه لطو يستنجر على تدوني أصلا صعود زوق حقر تشكيلر تا مجموعة وقت ده نيرسة تاريخ اللي عودة لمشوي ده بس مش просто он
تري أوديتوري هنقل كي تشواتس وبشيء ولي نقص بسند ناخش هذا ممكن تشقبل لا بو برودي بو شو ياسنا بسا يعنجن دويش تقون يوغا أزمرك أخو شنو ود عليا دي عادين يا شيخ نورمال لا ها شريعتي وشرع دوكم حيدل نقطة تاخد أول تقوى طول أوبنيا Преступление, шкучерию легенд, третье, преступление, шкучерию, динца, динт и алиачен, любой оправдать можно, мало ямарт, хо, госизмена, а даже дичь. А если нормально почал, если царя, то их преступление все выйдет наружу, их пожизненно закроют, сила аудома бадзиющая. Так что чисто инстинкт самосохранения, алет ли я шпуешь. ودارشة عن دعوة أمريكا عروق عشان دعوة عقيلة ويا لخنوخ تملع خيتي соблазн-то есть. ولا تنعيه شوي بون تامشن سك دел дعوة إتوان бой яри, например, на бо сан хорошо, чистого сердца, ну, слушай, как иштела, Аллах дал му. Хинт إتوان бой, хинт إتوان постоянно и темются, постоянно шара, бuni адик, إتوان ладно, إتأمت ديك إيشول شتوش, إتأمت دلار, سوقيلانش ديلور, سوال بيوخم سان كاروريري, أو دنيا إتأمت ديك. Он te часом своими прямыми глазами берж, телх, шами, ему судиться целый. Легенд ходил ты от авала, воша, идир дал, что мы от первого же шухере, да, йодан дает, да, что вот там, да, хал, кам халакит, да, расхшан келабита, Сирии дабануш, Европе дабануш, дел ты, да, что он бирбол, шнахму он балар, обычные пацаны, как мы с вами даем, да, цыга. Том бешхулор, оршим же идем, дик бизнес еш, ахчо деш, свящу, штатцигат, алелва. Сонде бой, сочо саг ватсо миск саг усо ила усо амбаду, сол йох бюхом, хюса со вич бюхо, сестур ватер, отца изолш царский, идет займан, лили нагдуй, но иса дагаю мысли, что حالا تمیدین مت آخی متیوتی اصلا یادم ده قربان نیت نیستن دو هم دیت حبقو یه تا پلیتی کلیش تو میرو او زنمینی ته خزارت جز حالا هایی تا دادی یکوش تا داین المستی هم نشدوی ايش على عوقا بوش ده دول تشا من سكير عشوار توما دول شو دعوة لكن تعالوا ده ترى يو وقع يو معوز حكي رادك خزدوش شو خزدوش умнадуч, дийца хош, ду дичун уллевош, ду ама лавоис, ой, унядин гю туам, ладно, да туам бад аэрдоч балуш бару, бамацалой. Я не дай, не я рабол, я уж бир больше бат. Дел да бат, киботи хамаха. Мич бир бу туам. Ант бой. И дади я Раз бат, ой нохчиш сани, тешам бехч, сан чулел, и что может дун, хэсчам бир бат, он и там за. Бат де, итуам тахан басой бог, итуам ба ишош. Суамет расвал бюхум каруряца кустам тяцани жестоко стелатуш. Ну и да цаа со квартиры мыслишь, ياما ياتي تسارع كيتشا ودوسون لا ارشي ابراهيم دين صديق ويل نشي حال دقي تعمى داتي تقيت عدو تجا ست دي شو صبر دي تاع قرومات تاع ايش تدات اساسا شين بعد بويتو ولا سو تعباي حكي تركش لكن توام تانا احسبوا شيء دقوين سو تانا يوروبيا وق برخت اشوسو برخت نبيا شو أقدوك ولا جو مغليسك سو قير ميدات برخت نبيوت اتورنات قيرش اس نبو ما يشوج اقواج اهلوكسو سو قير ميوم جو مغليتك كانو ما خير دوتسيج نو دين دارو لقا بيرو دين شالو دين قالو دين تعجيم خلو لوري واحد انت دائما خلو شخلش غاسق شي والماستو والختون شي غوشي يحون تا يشوم استم تخلش دات غو دوك وال يار جيرز تاهم نب مثل هون تا هوش تاهم هون
تهم اتيا قوتش خلش دات كامل دولم هون تيوش خلق أك اتهم نو يتق وحمة وي ميل جو ولا تاني زيرو بياوس ولا جو نو تا كيرداج إخيرات نو دام غير تروسو تابع يقر وير تابع يقر ولي تخلون دا تاكور كيجين خلهم خلشون واه متك تخل إيش يدكن تا واه يشخل يتوام ما هنتي نخبوي ديوش إيش متصل دهور بول نخبوتيش شريعة باغيرتش شويتها شن شريعة باغيرتش أخ شن شويتها شريعة يا شريعة يك إرنية يتير دامش دوتي تمش بالور بدوك بشونا أتريح يجي يتش خزيات يتيح يتعتر يقي يوش بوال يتسون إيش تبش دامش دوي تبورش دكلديش دول دامش دوتش دوي تمت يا خيلي تا ونوس لوي ساشي باي ساخيليش بيدول تك تمت يحدهم دات إز دكازن رمدو بيد قهيق شو تقات تمت يحدهم داتشون شو دائما قهيق فيزيكسكي قهيق وش خلوا لوش مثل نبهم وتأتهم شتي تك أخيل يشو وات ودين عامين خليش دين عام در خطك أخير وات دين دي تردو إيش أتمت يحكيهم شدو ليلو ديش ناخن يحيخ مشبر ناخن دحيش بر بايس يوش تاعت جوزل يشتق وات تان خيجر شدو يوش تا وين أوتشيل الشيخ تا أكاديمية الشيخ تا ماستري شيء تا ماستري دخل خلش عام واشتير هو جوزل شو تا هم إيش يا تا أوتشيل يال نخبت إيش بلدت دربي تاجر سبروسي يشتق وات تاجر شيء سبروسي يشتق وات ديله بيزنا كذا نشت قميلش ديش عشبوش أقبال شو دو يتأج يتك أعمال سريع وقر دعوق دعوي شير أر وقصة إيش شيء قميلش ديش عشبو يلسو ترى سير وبشي عم بعض ديزا وين ورقة ما انت وبشي تاع إيش وصون سخ إيش за просто так واحد مش تيجي بقى تاع وين تكتيك تاع تصومش تهديش شو بقى ريالنا مش تقوم بالناخ بقى تقوم بينو سجنا تهنا أشيب كي دوغا ينولي أشيب كتسجوش حاجة يو أشيب ما يو عينك تان تان представить واشي آلا بألات عن دين يورتا لاتوانا واشي لات واش كاكتا عدير زق واشي سيلا وعدير زنا خدع دول وين دي سيا عشان يرتشن على واشي قوة ناخد عدير وين مخكن هلهم نقل ناخن على عدير زن دول هما وهو أنا يو هرم قارصة عدير زهرم عيا يرش حيوات ويرد إتيو أشي قوة واحد عدير زن دول دوي просто фантастически диктир زن دول хотя да وين تو شورت ناخ بيركن نو وي أقول سيلا دوش عدير زن دول هما أستي أشي كاين وين هيت يريك رسية أو تقيدك دو سدو وين رسية وين случайно وين победа случайно стундио سخينا الرسية внутри أودين شمله ما في أوزيش سما في أوزيش مسا رستاسكي وتي شري власти эти алкаш алгаевш чекист хама вене угодер вой то и второе то он даже будет свой проиграть бина даже типа не проигранная война это просто-напросто от кома сам юбожил отъявленный уже конченный мрачный власти идти церкви кам угнетает точно это он хинца проиграть бина будет я дабел будет в 94 году Новый год будет дабол он будет по 2024 год будет только в другой фазе. Это видно. Это وين تديشتك. مصو ورا عكي يجري. Самбали да. Эти 94 балли танах чо активизировать дин бар вообще чурбол хайрбол. أكثر توان بنشانات أتوت سابولنا اسمولي يتوان بالش أروال وتجوات سون بيحك تجوسون يبالي عار كورش كيجين بولنا بو تير بيحك جوسون يو يتوان يبيرو دعبالش يو مت بولنا بري تشربول حيربول يو توان بيربو يو نخ يدوش سايدوش إرش يوقش إتريق بيحك جوسون يو توان بالش أربول شري بيحك بات إتني كنتي بوي يعرف كنتي أربول يلا هتأملوشوا وي بيرو توام بالي اريو دي جوالك يكوركي غواش بيرو توام دابل
أخا يو إجوالك شارع يو يكوركي أرش يقصح نخ إدواش وط إبالي إتناخ بوي متبول يو إبالج إنخ يجوش بوش يو إملوش كوشو بيسي أخميرني نسيلني دوس إهون تاجير شو ياتش ساياتش إنا حيز بوش إنخ يو يكتيفيزير واتداش مير إتوارش إش يتأقية تريوش ياتسونا إتوام يوتريون تار إجوال قليل وريون تار أرش تار يقردون نخ تار إدوربون أخيل هيد سون خسق إيش دو صار شيء كوركي جين تجوات نخ بين إيد بر بين هو ليلين تجا شو إيمان شو نيره إن أوروبا حيين إيمان لامز دول والخديل خات سونا إيه ماكي جينات وان بال شلوت وان بال إبلت بيروت وان بال شلوت وان بال نخ إدواش boy shumshleden wolta yuhved Europe hayven waqqa khilayda Europe yahtuk ijwal galiyal utriyat ilamaz dawla iman chuar idlah suqiyat chuat ish ima khadwash iman chuat o niswel إبراهيم أنا فيتران قزاعيد ومدودي ترما شو خليه شوار niswel ilamaz marha turma شو حدديش درتوا turma ديش خليه شوار ilamaz marha إيوه إلى مزمار دول وجه مال دلهم نس الخيط شيء بجز لنا يلا خيط قاش هذا الختور ما شيء خان يقصوش واحد شيء لا مزدي أشبار خاكو بشتوش خليه شو شيء نس ولا تشوش واحد دوي شيء دالت دلهم دوي استعتام شيء ناخدو كوي ديس دلهم شيء دك شو دولش إنسان примерно любой метод تعرض دويج именно сак бусал бу инзер дик куанагуч о кантуоли вуч ватко любой базер вуде любой сак шагул кырвуч икерстсак вала алвар вала вайцах идик даца цана де бу мел о деш норан суатга ат адая ат я да наза сан дишелуш буй вообще наза сан халадуш отца чо я илмдек изацан эх зачем вот это تعقويو تصور ديرمو يز وتصون تيوه مكشر صون تسويد وتصون على خزمت تاع ديك مت تاع مارزمت تاع شي فرغت شي لا عدورتي ويت كرستي خيدك دوتسو تصون هوندا مكشلو يو اخ يعني يو شرع دقون شي دول غير قوق از قلت دعوخ ولا وين تعاهم مش دات انا مالنا تكلچا تا وبشي دينت تيش بولنا بو ابسولوتنا يبو صوب يكرست بوش بول تناخ يحول فيك دوتشم غير قول قولون أزنا قولون قونا قولون دخنا بوكو زعتان أملوي كرست وبشي تعدين دوتش بول إنزري بورش كالكوش ليه это не значит бусал бор он кира бёрш докольш бёрш докши хулчу мужественно хули цехулчу цехули это не связано ни с религией ни с национальностью شيء ويك قونا خل واتسك تانا قومي وقيتها خل نو أسنانوي ويقوا ما تا ياردو دين تا ساموار تا دوه تونده وشايفك جوهرين دين شايفك جنرالو إدو يوغر ودك شايفك جنرالو أتو تسدود إجماعات إتمال دوش تلوم يو زانا ودردوي وين يو زانا وكندك إزدو تا بروليني خريات يوقن أقوى دورات يوقن وقوى دورات حاري دولة герш то и все начинается ковбойская жизнь. يوقف نفتيوش يوقف دوش لجند هون مسانا هون رواتش مسان خا كويني تجمع حلق ولا جوي تا بتشق ولا تشتغوات لي مخا وين براي اخ ما دو يسولي ما نو مالك حلوت كو سو يقويتش كان تا بتشق ولا اورين مش ديني يشتغوات انت براي اخ ما مالك جالكش ما يريش يدي تا بتشق ولا اورين جماعة إيش برا أسبسون ديال بايس إنخ بوك من يو حاخو التربول نخ باتون يو دخو التربول نخ إيش بوك سبا تا بتشارك مش يعني يوش نام باتر تا بوليتيك يعني أخ ما دا يهو بوليتيك برا يهو بوليتيك ليش تاش كولي أخ كان تج مواد نوخشي تو عيل بوليتيك نوخشي تو عيل كورد كيك واش بيش إيش ما بري تيركر در تان يا مسخا دو تسيو در تاتي مسخا دوم شو عش أون خوار بروش نا واستي باتر أنا واستي تسخل ثانية دهم مدات لردوي وتنت خير انت أصبح سوليو تشين انت أصبح حلال سو حلقوا تقواتري خاسون هنا تدخل نصو ناقواست خيروري خاسون سو سينا ناقواست يزرق سو حنا ناقواست الغير ترول تقوق سو بريمين بايس هو داج ناقواست بوكو ما اتيوشون وخير لردوي
حلق بول غيرش نخبرش وشو هو نخشو حلق دول نخ مدى جوالك شو قومن شويك أشينيت كربيتش أشي قومن سينجتن باحون داش جيرز مالدم شويك دوش نخ سعيد واش قومن سينجتن باح نخدو شو قومن مرشو برختو ياك نخ باترش أقي مرشو برختو يش بول نخ إتال دوحل برش إديكتا هيتي يمدوش بوك نخ Bize tüyetstoni na dat prestupnik madar el diese nach hawel dat no tahamdu hat hamen no duash mone el madizi went melweg wel madati we noch chich kurkiye gene welur wat no taham dalurdu haruma hoku harali linir shuna biyo khumir el انا نمنا وقت tek guch waqt ma yezit sun ita ergot ahtun imer story guch yacht ahtun buch boy orum buch ma boy ahtun قوش بوني وقلو تجوي نت بات درجة خلقني كل مو حين خوش دل تج قوش وقعته هل يلينيرشون وجه يلينيرشون ال هو في تعال حويتاج يقير مؤني إيش دايت عن بريمين وتيح كيرنا بريمين وتيح بيع بط بريمين وتيح إتني يا بوال بتحبش ودين هو دين بوال بيشبوك شو صح تيح شين صح تيح قا صح تيح نو بط تح بريمين وتيح يستخل تعم تخوش مواتي تج شين تعدلهم ديكم ألا باجين خاني نجير ما ده لسه Jere, als je wist dat beurs wist, dat krijgt binnen, dat is bij دوداي ولا يجري مسخة ورنا مسخة ثاني ده اشتروا مسخة دواتر ولا عقيتي شو شاوي جامد خوش هاوي كيش تشكا وش داس كاكتا ولا خلق صنودي دوای Jere, toen we het gaan, правитель, lui, кем был, не был, ночью, вала милда, вала. Там примерно президент Хохути, жесткий цахули, ради наquastal штадол, балхтя. Нет, наquasta сахули вятани, разборки вокшук, а будет арио чаен. Алло, цана, не знаю, ей бах, жижда, не знаю, сега уж других прелестях жизни. Оман, халхуят, все примерно зам, вала, починен. Сега наquastal штадол. Тиксо Галюэли, ты должен, правитель должен уметь унижать дать, короче говоря, от метода кичелишу, накваствори, вышвори, герговать, вот таких не надо. И умно, что это вообще голдуахтез. Он дальше, президент, что замуж осанлуаг, а дальше واحد صعدوش لا تشع أوانا عاد سندوش ياسر وضع وانسان كل ما تيترغوك ما تسوي يستوغني صحنا قوست ولا تدوجن نكزات من ريال شو نسبة هنا قوست ولا دويني نكزات يسعنا برا примером было для всех остальных самым жестким способом. Нет, не спо, потому что не останешься, это с одним человеком будет, а если shadow кам подставить, да, shadow кам дать халчах керду, так что ради своих каких-то отношений, да, если держит или ти масхадов смуэлэр закаев, чаок эйлэр держит и лочно до конца чехпо каждый век валур ватсон. خاص بيرش تشيكوا الويزر وون إيلري عايدا ترش إلى تري ليتر نوعية دوان وطيش если вы гадуем дати некдат чек бак то стимуляция кто тебя просил заставлял что ли и главное стимуляция есть доли на главный долбош он да свой старинный пословицу не зря говорили تقولوا خان وينوختي شوين يقع يشيرش هم نشتو دينا أتصنع ترمزي دو примерно но и ترمزي يعني تخليش يعني ترمزي يعني شو دعاياخي شو تشيرم دعاياخي يشيت ترمزي يو بريزيدنت يلي أيضا دعوت شدوي ها صاحب برات وري عسوات وري الوش وري توشين بلاد شري وشين بلاد كل وش سنعتها سنعتس والوش يتعنى وش صدوع وش اتسوق استلنوية توس وعماد ببيز وعماد بيش دوي قاقا توع وآتا وش وعكك بيش
Герш, да, его, чнехет, он мне дабали тебя, иш дадиеш, дари, он штеди на жесткий правит, кюк дуи, мощнейший там бю характер ёж. Иш цед дагуты, ну и он цаперу начально халхир дуи, его цулта расслабит, есть жимжим, паргат, дуи, Легенды, устройство и третье, без жесткой руки первые 15-20 лет ты не сможешь создать структуры, ты не сможешь дать им взаимодействовать. Третье, а ишанда без жесткой руки этого не будет. Каждый будет пытаться свое делать, свое получить, подставлять друг друга. Третье, чтобы этого не было, жесткий кюкхил есть. Хотя первые 15-20 лет, это безусловно, ну хотя бы и вчера. амелдат. Хотя бы 10 лет, хотя бы Да, максимально особенно меньше. Уайкам там уже гушло, к сожалению. Раньше у нас доброта это воспринималась как-то хорошо, а сейчас наоборот. Если добрый Аллаху аттахият, таган ойганит хабати, вообще адам тахият. К сожалению, нас приручили к силе. Если вы почал, да, холгерчна, не рабочий, мы не сможем как-то. Справедливость ничего не стоит без меча уж хазишем. Вот. И вот, Яра, и справедливость. Дагой действительно, да, на свой бог, президент, вала, хумилла, хуалах, вала, бхаштесан, хухержан, хуалах, вала, то парламент, то цагата, министр, эмвен, губия, ватса, начальник, укос, президент, утра. Адвата, вала, амилла, аваш, вала, ажесточайшим образом, наказа, ватвеш. Дагой, чду, калкан, эй, свободен, هرو مؤشر لودي تردات سرسة شير ولا بيو نكزات ويروسو بلغ تيعو سو خقو من علق وو ديرك دنيا على بريتس تولات توش سيوع يو أرقام بعض أرقام من علق سو سون قطع برات وات سيسترا يات سع هما يات ويهب تنفيكا عدا كان هيتس عدين دور خلقات قونا ويقايدا جوست كدوي ديكتاتوري توچو جوست كدوي شو بيروي سنت قام دوي واحد ودي что цулта расслабить надо потихоньку цацхас был закон что его конституция то закон что можно до с докладина фара мусариш дюч можно еще сексуна هذا закон دعوة реально واحد что صوت اك воздуха مدرج я бы говорил что кайфовать должен от по кайфу это так طبعا ها ايش هم يا سوني عادين اشياء سوني عادين وين ديكتاتورات ولا قوة اي حلقة يا قتنا جماعات شو هنا عادين عاتشو يا تسارة ويتيت كورتينا ون جماعتيت Хуна يلا Оскш легенда, анатолийский, византийский, князь Зуарк, не, император точнее, он когда, короче, стал этим главным, короче, халифом всей Византии, Шейна, сонты, он кюк хаят, он кюк сказал, я тебя очень люблю, но ты не будешь вмешиваться в государственные дела, даже не, что вот почал, даже именно не подушь, то есть нельзя вмешиваться, это какой не пост, ты говоришь, что вот вмешиваться. вот яры ищ жестко сагдауты سونتي ناخد تربون سونا عيدل غدون سونا بتشال كده كردون خيردات هو سو بريزيدنت هو عاقي يعني هو قال لم أصدع عوان سنا تغاسون سعني كيزن بعرك إيه هو كون عد يغاس سو دام سونا دام جيتا كي شون دام قال لم يغزانا وعين فاهم ده تكوي ندلجنو повторяться раз за разом не надо уже ошибчу يحكي ошиб شوي قوم أنت خزنا يحسن بوخم بحشينيو سون أدلنا عون أدلنا دين ده دين ناتن دين دو и нация тец яқита нютан во всех сферах жизни динат политикс физически морально массу аура нах и Легенда, им просто халдук эти, у нас бы не было родового, так сказать, этого, не родового, уярая. Ну, рабы, князья, это как назывался, да? Собордель, я сейчас слово вспомню. Классово, не классово, самое ответственное.
князья, рабыш больше этого, да, этого у нас не было. То есть каждый считался там за иттерстаг, за группах, это уже считался каким-то, даже царский, Россия, Кавказский, первый раз, ну, там был более черкешцане им автор, потому что там были князья, за которым ты их подкупал, там, чинами, деньгами, женщинами, чем угодно, и за ним целые там деревья, поселения шли. А с нами у нас проблема была, потому что не мог никого подкупить, потому что пришлось бы со всеми договариваться и типа с каждого подкупать. Это нереально. Что делаешь? Халдорой. И я думаю, из-за этого у нас тоже власть петла, то есть каждый хочет, он такой центральный персонаж, он такой брутальный военачальник, и типа какой-то президент, мне не указ больше. И проблема его, к сожалению. То есть это тоже надо было с помощью жесткой руки так решить, но да, это как. والله يا رديتة ألا أتمدو إن طبعا примерно إشتكوغل ودعوتنا ليلدا جو خلدو ويقوم قطع غاز قي خدل قامنا اشتتام моментально это проходит ويقوم عن حين خاون شاي أبي شوي هم نشقل ما دوي ويدول دوكومنت يرد عدو دين دوي طبعا اشتاق دول ويدول شو ما دي ونزع سمعة رأيودا شو يغزانا ونرمالنا خير دار اتسي قجين ضعيفة تسويش التيمي دесятые, 80-е, в конце 60-х, там, я старый, ну, чуть обычно гали, укали, яшнах, ракеч, бенлиш, батюш, актер, батюш, обычный житель Грозного, какого-то села. Ознаха, да и камер, ты да съешь, чайна, чай ты куга дуцен, хазет, ты куачу, юан, гантен, да, хазумю, хажан, гаски, угар, дубоха, коммунистическая, а я даду и то, как чеченцы выглядят. Хаз одеты, обуты, нормально, прилично. Приличные люди, они дикари. Отца тыляч, айда Советский Союз, айда Лолша. هون خلة شيء مو في عقلين شيء قوم شيء قوم حبحش بلا بوخ بوي شيء قوم حدحش إن غير قولق سالخن سومر حدين على واحد ندعم هم يسوال تاع عن هم يجندين على واحد هم يتوش صريج داش ولا شلون دوزل دوالخش تلاحق ويغلقش وتستير ود عدل لا إدو هرشادك تطير ود عمل اللي الخيش عدو غدرش كي خوجة أستي ويو دوالخي وين شرع تغاسون هو شرع دبوا Ну, легенда. Гил, кстати, тем и хороший, и универсальный, что в отличие от какой-то секты или догмы, их можно адаптировать со временем. Это много, к сожалению, отсадов уже со временем как-то уже затамщен, я еще думаю. Но в большинстве я согласен, да, если вы адач, ты дерзен, да, свой шедек дагадиан. Очнемся, человек манкурч, я что-то дела, да, без рода и без племени, мы чат, еще мы уже не помним ничего. Ты у любого спроси, там, ночи тут полхомило, имам Бехмобиль считает, я попутал чуть-чуть. Шейх Мансур и Байсангур, Абрек, Селим Хан, да, Цкиир, Шуматает. Они больше знают чужих героев. То есть, возродиться, дефицит ценностей, я это списываю на то, что... يا ويوجنق يا يوجنا يا ويقرد عيوق شو يا ويقرد عمي الوقت ويقر ويدولهم ويعمل تسدوي اشتعاق دول انسان مباهر Легенды, алгоритмы войны, это такая наука после, например, военная наука, там, то, ну, что происходит во время и после войны, я там еще с ранних лет увлекаюсь этим. И, короче, я там читал, американский писатель Уолтер Цитосон, и он говорил, типа, если Бог там хули, которая касается всю нацию, каждого представителя. И чем она больше длится, и чем больше людей это касается, тем больше типа там добавишь, деградация происходит у этого народа. Это может длиться одно поколение, в некоторых моментах 2 поколения, то есть 25-50 лет.
Это у Франции было после Наполеоновской войны. Это у нас есть, это у других стран было. То есть это я на это больше списываю. Но я бы надеялся, что это продлится одно поколение хотя бы, но не две, потому что если это шин поколение, да, старше, а он же халхирду, его собраться, да. Ибраим, да что Ибраим, да, кстати, Ибраим, Хузауё. Хузау. Да, я ждал, пока, легенды хотел с тему водить. Короче, насчет этого радио Маша, короче, там ответ положительный Бог, то есть ты планируешь обратно создать, да? Да, я тегер позитивный ответ, да, ну, хуется в личку связаться, короче. Да, ну давай тогда потом спишемся, связи Волорода. Ярый, сколько выйдешь? Дела легенд, отцович перкте, хираматации. لا كان خارصون عشت برشا يستخر ودين ريس خير. Вот видите, блестяще пропадет все это. Госдепо, вообще заявка отменить мою, да? Отца, это. Я Дика говорю, معاك да, Ибраим. Да, легенд, بيستوي ويستوي يارس عقال شورو إبراهيم. Да, сам Алвер, что тогда, Ибраим, определимся, да, и засунем на первый такой эфир, да, гостя какого-нибудь пригласим, с интервью мое, чтобы сразу актив дать. Был хорошим, мощным барицом, мощный, сочный, потому что шашлычный уходится. Цена это мощный, сочный, чтобы актив ходить. Интервью на это нет. И если алхицу, أنت مواس где شو نعوان أنت مجوال جالس Полностью. Лички, что связи будут бухать в ближайшее время. Ветеран понял, Хузауи. принял, товарищ генерал. وام وري بوشوا ميشوان سا أروى نموت Эгер хуба хэр, хуба яр Хау, уясэс. День независимости, да, здесь буйвой. Короче, дела шариат проклинать того. пешу, да? День независимости, шариат. Das Del خلك دول يدبوا شيء دك شو ده ده عنش تسيرو كون خمبيز يا دك زادو شو ده عم بيرو там чек бяч. Пока все молились, да, чтобы российские солдаты ушли, они никогда не вернулись. Я наоборот молился, чтобы они вернулись и никогда не уходили. Це не один день, ось що було. Це ідею модера аж. Dēlā عنه أمم ترى جنبولاته سليمان واتي ويسودش захватывать. И, короче, то сам Язир, типа, День независимости, 150 лет под оккупацией, бла-бла-бла. Типа, ислам, типа, сделает так, типа, укрепив иман, мы освободим наши земли. Освободим наши земли, поэтому релаксация, себя шарабет, иман, джоду, чувствуете, И чего, и риторик, наши земли освободим. Наши лидеры, наши земли, боже там. Земля, халифа. будешь? Чили, в свое время заселить. Чили, Щитяухер, да, от поводу Дагестане, Челхер, будешь, вряд ли они о Чечне говорят.
Тела сунум, ему объяснить, сюлиш, кстати, сюль тух инзаре заселять. Пин бывает Кавказский, там, значит, я заселять. Пина еще мы, когда до Кавказской войны, там, после нашествия Тамерлана и Шлямчу, да, свой загнатично, из хрена на равнину многих заселили, потом Кавказский, там тебя проиграть, и многих заселили, потом гражданский, Первую мировую, там был, что заселили, потом в 44-м тоже заселили, так что сейчас представить, też meltēo хильес цери. Сун, например, шесюлевой, я его 2 года в Телеграме больше парсунишь, представить, też в жизни я бы не догадался, что это ночью мод. Они от меня это скрывали, то есть, да, им чуть-чуть это расстанет, приход, короче. И они всегда, типа, шестюли, дуют, тудым-судым, бог штать. И всегда скрывали, типа, и там и нас окрича, каун, ценится группе, чуят, что его нарсюли, ухтать, ночью чула, и ночью мод бьется, ночью чу цени. То, что цецвел, короче, ночью мод, а что ты скрывал, я чувствую. Лери. Так что сунца просто объяснить, да, чел силше, да, чел амцадешу, сунум ца хотя бы зажим, ладно, амцадешу, ну хотя бы хай семья ешь, хай там ца, хай ешь там, хай на кости там, хай лулхо, сунум ца, сунум ца, хилцадеш все-таки что-то ж должно. Какая-то связь, так, какая-то цепочка. Вообще и очень самое камхалак член спухаешь. Сам халак дин белорыш, да, и тумзо бой, козлячая борода вместе с ним, сколько нам сюда их отправили. В Европе поколение халака спухаешь, хотя только мягко, что бывает. Ine was что волбе шути so наоборот нормально country чор первоначально саду 29 so цаци вот эти проблемы сюда знаешь ладу урасун за именно за тема тега за хилват сон дикхита кодаронач вот за сажима Ясия долшат выдаются день. Это сладу с так за шай мин вой я то лично твоешься. То улезут за сон. Но сон и уч разна обычно оца вот и трёкшки гош берж. Да, я слушаю бош. Бог да за сон дела. Им ледуешь, да, тем более отца декаски мог быть сон Мария деграмматно, что ты ревой. Тем более действие считается растом от мяцем бьют. Легенда. Сам Оливек. Вот знаешь, как я вот с самого начала, мы был сооронцем, гладуш. Но поставь, что чего бог, да, что бабки ванги, ты из конца, да, но именно, да, вот физически, да, он меня как-то смущал, да, хотя у меня такое очень редко, да, внешности как-то смущал, ну, какие торксов, в чем же причина? А потом я заметил, что он именно все о Кадырове говорит. То есть он выставляет все так перед русскоязычным этим пространством, да, перед людьми, что типа Кадыров чуть ли не самостоятельная личность, что якобы ему платится дань, что чуть ли не мы победили, чуть ли Россия не под нами, и чуть ли он там, у него какой-то союз с Путиным, он там иногда прислушивается к Путину, иногда нет. Но потом, когда он сказал, что электросвязи работает, я вот сразу понял, потому что электросвязь во время войны с Осторкович, который хотел тоже устроиться обычным рабочим, даже готов был дать взятку. То есть, представь, чтобы устроиться на работу, ты еще взятку должен был дать. И говорили, что типа ночью тебя вообще базар. Там чеченцев не работало. Эта контора, это та контора, которая прослушивала и имела информацию из там телефонов всей Чечни. Этот он, да, какой-то Олштамбац Ашпендик, он, да,
замом он директора стал воюющая Чечне. Воюющая. То есть в то время, когда чеченцев в такие структуры не берут. Вот эти моменты охризался, что там явно что-то нехорошее, так сказать. Нехорошее, может быть, бачаны бар. Просто декудон, явно уже нахан, уже гина чакда, ну йо, не надо вот этим. Назад бегнешь, мабайцы. Там, куча групп, что заметить, что нормально понятие, что нормально, хотя бы средний понятие, жимунна, чуй. Даже и то враг ед пацан. Ну, наоборот, то забордело, улево. Чайчувич, на пластво даже, сразу же, я бьюху, у меня вот, ты не бьюху, сон хазуаха, я бьюху, я بس أيدا دوش كان لم مسني غلولة سغلون خلش تيوان أيدا دوش بس ويستلا بس دوبري قو دعوي كان بدوار شوكيت تسويش لا عتلا يسيقل شاق ولا ندالة تاق ولا شاق ولا نوش حالتي وعلا تدمان تي نسي اللي يشتريش كدنيا نشمال بيتكش بس نرمالنا أيدا دوش بس تيوار شو ولا دوبر هم صار شريعتك سود ده خصوص خودين سودي تعطيش نشي تعوني عدنرشي مين عدنرشي تان تعطيش وتعطيح قوم يجو ودين يعطيك دعوة روك دعوة تعرس هذا ودي يوش يعطيك بيشك لاقيك ده قد دقوق شو قش ده يوش ناس تعقدي سريع تمو كروني تاك دعوة شو ويش دعوة ليش ينلو أقدر دعوة في ديتا سغلقنا that's it تونتا أيضا خدات نكر ده جيزني هنت مودو ستركتوري عبوشا أقاني بوابش قالم إدعم ديرزني وقيت مدالي يوغ أبرات نتسيردك دعدوش إيش تلاتر دوشندو إيتيمنش никогда в жизни цуна дик буалбе ويقوم دعوه تردا استخن ظلم دچان структуре рабочая зул дишни قالم قيست стадию تدوي да цед адю карду то же самое очерк любовь старкюк штан кук штан абуй церцанд туда цизю ويوك مجردوش مش داتش كوارت واشي كوك شيوخ شي ديك بليمي مياتسوي عودة لهم ما باقاكو كوارتا ما باقيك مداق شي чувал шо يسك чувалш со чувал шкелетату не сладкой жизни то تعذر шледеш ودك лилиня شي خلديش то хаз закондеш дел закон дعوات واشتو هو дел закон дعوي تيца дел закон сунла сун пятсун просто захотеть и все там ишки ума дается сигал кулан дал хоть закон вот тушу я ханиц биешуй я халайсто биешу причем тут погоду букашк это والدنيا على بوكاش يا رونقلن شو على بيوتي لا داتس вообще инзари могущество если идея признать то что дадится целый ундук дел я та her دوی واش دوی ایدو ده تعم چی غیب خود داشته نرمانو ای پالبو یو خیزو بیش باید گروپ شینی даже از گروپی چو اتن بول نه قیسبال بیش باید вообще قیسبال بیش особенно сони суа почему нормально быстро шел на тест а любой сад возьмите один понятие что нормально быстро все так чубош совала кивала зрительш ладу чара üç isbat oluyor işte. Ayakta bu üç sen beş bu. Abi bak. Не надо вообще insan da olmuş. Son именно kız geçiyor. Bu derdi yani sağlık dayar kıllık. Mesela açı olsak şey, risk olur şey. Радио, видео. Да, шнир юй, хохер юй, цан ден ца шнир милио, хуй, шнир я шо тюрьма юй. خزعة شنير دودة عليه أخذ ويست خليه شنير يشتغل عني بويت يعيش يات أو شنير قيستي زونيا وات أبردلات ويش يا هو أفتريتيات وات
ناخسنا شوية ويستو شاب Zonovski حين hietam būvēt šo sununcēju, moc volbēlo, stēns, čo bilo noenili, moc bilo imina, žargonskica опущенita, тюремная изъять, именно их hietam būvē, вот честно. Там иногда, да, связано с этим миром, нахцане, да, общался, вот Элла царь будет скрытым иногда, ойга, неужели сыновчик кетом уже сил опущенный, что он сравнивается с этими какими-то ворами, которые нахки оттаят. я никогда Да, признал 90-х, да, он воры в законе, вот, какой вор, да, он, да пошли вы, да, мы не признаем воров, бог, что им заря дух ночи ловко хотели ворами в законе сделать, каких-то авторитетов, там, на стрелки приходили, мы вас воров не признаем, бог, что они даже сами воры жаловались, да, что они нас вообще не признают, они свои тайповые эти связи признают, а нас, на нас вообще внимания не обращают, боже. Жаловаться даже. Вроде бы. С каждым поколением обычно народы прогрессируют, там и все такое у нас, походу, какой-то механизм не в ту сторону пошел. أنا ده كده يعني طبعا شاوت شو نخوانين هو شو عدو قصة بس شو تاريخ كيوش تسدد ويستغرش بس ده تصدق زمي كانش حاجة معروفة ده كده غدو هتحول صدق например عشوية ناس شيء منين يتويس سهولة ولا بانيك توقي يوق بان وزبلكي هو توي ينزل بيوح وما يدعيق нежели шин не постуется аж дела свободнее слушай пока не стать он ищет вечно объяснять держать шин нормально топ это шево чуа это там примерно шиит морзу это обязательно цадать день на нетуах да чуть чарин дует султиаться оши догдухи после этого надо сунца смысл сахит сон что наоборот там примерно чат и не أصله شو ضغط جين يعني كسيته ورد ضغط حشته مش تديتي بعدين ديتشو قلبي شو أستلنم أيسا جيمي دبل مئات يشلو ويستي يركدي شو هذا يشو ناخي لدو هذا ناخ شو بقى كده يشتغل يشتري دم почему-то суманца штиланца улы إبراهيمين ده ويل دي كاميرس Ну, кидай еще дам целое боя. Kstати, Astag, еврей ценит, семьи ценит, выстрел Шварцо, такой образованный парень. И то, типа, Бог, вы потеряли связь поколений, чеченцы, Бог, типа, связь поколений. И я вначале такой, думаю, ты что за бред, но потом все-таки, даже мой волверч, есть все-таки там какая-то правда. Уэлл Хирчун, это так или все-таки нет? Хаски Мугу, не помнящие там своих, там, дети уют даже, Иоанна без рода и племени, не срежу их, вот, связь поколений утрачена, Юцун Шейк утрачен, то есть они не знают, кто, что, где они вообще. И такое же, типа, с нами произошло, да? Dela do depois просто ele coi do human irway dadiler do yere otu hotan غلقو تيرا دعواج حيدو شومان تيرا دا قلوان ولوان شون وجهو اللي تشبيت سغيت يتعمنا يحتغيت يعبيت حيت Дипот бог, халатви, бля, мы бывали. يا حيت تسليل دعاية يا ناخد تسليل دعاية إدو قشا دقاءت ويدول كولتورة دي لبوي ناتي وزمي تاشي كولتورة دي دا يخش دعدو تاري يعبيت دعدو يوكي غلقو قادول تغيير قوت تعداش يعبير تعداش دعبيوخون خلق
Так, схадоч метячу низ, вот он да, чувак действительно проблем шиякки. И основное течение, что религиозное. Хотя, что датих бонах. Ю, дела соборни, маду вай, чан даяка его. Вайшен дават дела. Совин ват хадехтаг арми ваке Советский Союз оча нациг бубоча бухарча лара лоршан. تكتل سجار سبع حاوين وشرقة دي عند صحوني عادي نخلي في صحيل صحوني عادي ميمو أرش يشقو نخل والله مواتي شي داس شي جوع شي غير خلق عام ديش شي دول شي نوخشي زكونش عامن حلقين كنتو потому и стал мужчиной настоящим. Эти они каким-то лохом, شي دعوان شي ليلة شي نورمально سوين كنتوقي إيش تخلق إيش درقي ويدول هم انتير ويدع دولار ويسرازو دع يحبيك تعدار يحبيك تعدار بيوخون خلار يدوق جماعات شي يتدي او دنيا جميلة هم نشقل إيراخيش وإذا أرجل اللي يلدأ تروية عن غور اللي يلدي شيء يتيدي قناة عن أخوش أخوش سعدا وات يتيدي قن يخاءت الله أو ساكك داتا يعني знаю цанацга исламский империи хеллабо шор хоршах ваттан чошин луqваш творенишина рабыш царабыш кудунян шмело наложничья че ленин хал дайша хиша шкалар дер так цер хилло цухен взгляд жизнь хиек ушвайну قيامة цаёги духовно что я тан تكرست أربوي بوصل أربوي سوشني تان كولتور ساعيو ساع ما يتشني كولتور سار إز شالبانش ليلو إز هم ناش ليلو تا كرست ولشيا но почему-то суннат царир до царис духа هم наш до цекриеш деш هم наш войн хочу тико деш дат вообще войн ули да эт деш дат цардин до эцтинак инца да дерзазла чал 94 году до 2024 года новой масит поколение сол джимбаккениш сунтя вой ко поколение халкина именно отсостемнаш я хинца образованный бат хажа издаван ханмет деш ватсо та образование сосан тысячами на буца судьбы шухи это уже нормальное образование уже дуня шарайда бефербо سانقي هم تا جيرس قوسان بي تيت جيرسان ده خاشي بعد عقل جيرس Афганистане асан боя, да, через служить он беш, ума дыца, что он целый союз. ديشة وياز ده خز عامة بين طبعا примерно عصر Не, ну пайгмарина мацахи, они язда, ну, легия, ну, чё ты? Ну, прям. Войди в положение. Войди ты в положение, да. Пайгмарина мацахи, они язда. Умода. وتون صفي نير هون صغر ديشتو Не, ну он же пример, легенда. Он пример для всех людей до судного дня. Даже если мир будет существовать до 10 тысячи, там, 10 тысяч 24 года, то даже то есть, людей, живущих там, где уже машины летают, Марс колонизировали даже, и пример Ионы. Так что ты так не говори. ديلا غيري تاغين جملة وين ديلا شوت شينا تاغيل بيقر ورز دعوش متك بوشتوك دعوش وشوخ أقصيها أقيري وخبزني سوچو عماي زي انزل بيو فانتاستيجيسكي ماتشو تبعي زودا يوتسو دوچون دا دات خذ وين كي دوچان Öğretmenliği yok разницы yok yani. Да, осел, единорогский осел, видите, где я мовил, да. Бейбот, марш вогил, саламу алейкум, хо ордин, сонам уже вин, а вехкам чором. Бюслишел мусоры. Да, везил марш вогил, удуцика, лероя.
Sağım da sağıştı. Da boş. Berkat şveni otkun ederiz. Berkati. Ha, söyle. Делал видос, вен молодец, вот его целуется. Кстати, да, 6 сентября, День независимости, ты наш народ поздравил? Ты нас вообще поздравил или нет? Вы тут при чем? В смысле мы тут при чем? 6 сентября это день независимости мусульман чеченской республики. Какой посободение, да, и тильнышцаючсон. В 94 году, то есть в 91 году, 92 год Конституции, первая, 4 статья Конституции, соответственно, где гласит, что мы светско-демократическое национально-чеченское государство, где единственный источник власти кто? Не твой Коран, не Сунна, а чеченская нация. То есть мы. Хорошо. Такие вот дела. Воевал кто? Воевал кто? Чеченцы Мусульмане воевали. или христиане, иудеи? Кто воевал? Нет, первый Чеченцы Амтеа, воевали. вообще первый Амтеа, ты мне покажи один момент религиозности. Там воевали светские, советские, там капитаны, майоры, офицеры и солдаты светской, советской, коммунистической страны и сыны чеченской нации. Так что я тюрьмышца дюча, адейласом. Да, непосредственно вы яргарниш под лозунгом джихада, джихаду. Первый там тебя не был лозунг джихада, там Сачур на хилас, почувствовал. светский хажа, послушай, нельзя воевать на джихаде за светское светское демократическое государство. Ты вообще знаешь, что это значит? Хасагола. Сам попал в свой же капкан. Говорила, даже амабох светские, даже в хиличи, ажла, даже хиличи, чубахкина, عقام هلك تيش عقام زشيش دويش مويا هاي بوصل قام دويز زشيش دويش Если кам, например, почал, бусул почал, яти, а кам бусул почал, он бештуй, то ты должен отречься от этого народа, который воюет там за кафирскую какую-то там греческое понятие государства. Допустим, хавешло светские государства, почал хавешло. Хасимия что-то говорит, почал светский бож, а то вешло. Послушай, Юха Бог, от того вешу в цигар. Ты должен уехать, ты не должен воевать за эту страну. Бусул почал, ты уже сосетленский свободу. Родили детей, все, чуть-чуть, и когда они уже подрастают, уезжайте в мусульманскую страну, там, Мавританию, Турцию, да, куда хотите, чтобы их иман не исчез. Вот то же самое, из-за Дадезар, Афганистан, Сирия, там, Иран есть, Нисуан Кала. Нет, Турция. Нохчичу, примерно, не ваш элма, дайте, алляйс. Дайте? Ну, в общем, Аллах, то есть это относится ко всем. Сунами хезада, даже Оршкинчи, допустим, подавляющее большинство населения это мусульмане в Чечне, да? Ахтига элла отцуис. А допустим, в Турции лохчи, Турция бусулнах, кезгма бай нохчи чашула, процентном отношении бахунас, допустим. А туку кезг бусул булчи ловишуа, духбол. حيوجري عدابة هاي مخكع بوصل مع عدابة قيش مخكع بوصل مع بوشي مول хотя Турция является светским государством. Шудино صدينا أبو عمر وأحسن خيوج وأحسن فيديو صدينا دليل الحاجات أم يضيق ما جدي
دين ما слушай слухал висхали ويسخل يا هو اللي تعطولنا висхал да ويسخل я уступаю легенду висхал да يا الدين ده سامين ميلو بارا أبو تعاوني عن نقولي إيش باتر إيش لادنا إيش عين بات بار ما تسويش بما بقول سجع تان ويش موش ما شو بات بار شو بقولش سجع تسار يا دينا دو كنسبت شو سجع تسير داخرش دو تسير عرش دو تسير اعترف البيزر دو تسير سن قوق بيلر هوني عادين جيلر زودري مدري ربوش سربوش عدوني انجمال ديك Sam почитай за хуордони масега дүйч that's тати мажду бойчона хуордо так имума цер дицен дола цер лилин дола из qobal yeshkul shwa sunnya hadisi amosu era sunnya ochesta karani lo shwalaza sun tak hadis atotter do ato hadis chwader qobal da yeshkul shwa muslimi bukhari busal paidla busal tak shwa tak ina khat yuqa glaune bo yete weishi watsi glaune ish bo tser shio tser yuzel shbo tser elak do tser lili nakdo iz yu wayqo muqtadil yarch bo busal di hal hakir adel khtish halamas marqadish qit ande noqo woch haysimi qosh lilha tuna ish tsaqul نتو تعقد عوجر ليش كون خلال بيش بو عون سال مور تنا تاني سرين الخيط نتمو نموجش ويسكز لتسون تاچه آخر سالسراز او دين شرار ولی سینس یالی ولد عدوید ایتو فهمت دعت دولان سون هنت عبو كنا قاعدين تعاوات سون يا عاد سهو دي تشات شو على تاكورت عباق بودو عاديه هوني سوني خيط جاور مداتي شون بدين يازن ما خلي يفشلش ودنيا نشلش سهلش تاع هنا تيم وعد اللي تيم عيزوش تتن وهلتش ادمش مدو تسيري عدال من تجيرون يزرش قاتيسي ميدان نه باید وين تخلاه يكروجون مش ليل شتوك باستيان دولة انت انا دعوة انا هو نه اشي سليبيت بين تاع жизни дагуч да типа почему-то всегда где-то ага цели ценда тахетна тахали акали бахакиз дуиз таязин кизма дуи عليل هو دوا تا из عليلو ديش قايلچه из ويقوم قد صدرهم نش صدو دقدو تيوكي ايتو عشان دعبا يخصمون هوش سبيز هر قوبل صدو سي قوبل صدو اساج عوغا بو يهم بقدين عش اي اي اس تسالي دا قسم كوارتي دايو دا قدا تغيج دوي تا نت تاكر ولا ايدا بغوشتان خيتي وقدا تاجم هم غلطير دي باركو داويك ايش تسنه تغيد خيتي عصوفيز مير ولا دايا داهون مشرك شو شريك دي لسناك واستلويش تاقديت خيتي حتى يرجع سك يرجع ويش مدينك مدات دين ياز بن ازر شرشكا وعد لنا فيتعنا بوخ بن ليل وش بوخ بولش دعجيت إز وجمع العوال ومت تقوى أبو خرير سبوع تعوني عدين شو بوخ إعداد وأمريكا طوخ هيتيو تاقعس دهم سقول واتم بدا